Tide na di 28th de ɔf Ɔgɔst 2023. Wi want fɔ chɛk insay di ministri we rispɔnsibul fɔ ɛmplɔymɛnt, lebɔ ɛn soshal sikyɔriti. Dɛn se dɛn dɔn validet a draft regulation of the 2023 Employment Act. Di 2023 Employment Act. Satin akt dɛn de we frɔm bil we pas na palimɛnt, na i de tɔn akt. Bɔt sɔntɛm yu nɔ no, yusɛf de tɔk se, pipul dɛn we dɛn kam na Salon, dɛn kin jɔs fil, wet. Wet smɔl. Wi de kam to da say de. Bɔt bifo dat, i luk lɛk se sɔft tɔch dɔn de go ɔn. Safuli, sɔm man dɔn de lɔs in pozishɔn. Bɔt i nɔ de pan da big wan. Yu no se tu kabinɛt rishɔful bin apin, we na mejɔ wan. Frɔm de, wan ɔda wan bin apin we i tan lɛk se i bin wan go ɔnda di reda, i nɔ bin wan go ɔnda di reda, bɔt bikɔs di pɔsin we, wɛl, bin gɛt di tɔch, na bin sɔmbɔdi we bin de na soshal midia lɛk dat, we na Lawyer Lawrence Leema. Dan de bak bin go wayl. Se, o, dɛn dɔn faya Lawyer Lawrence Leema. Afta dat, ɔda wan dɛn dɔn de apin. Yɛs, ɔda wan dɛn dɔn de apin. Safuli. Wi go stat frɔm di letɛst wan. Di letɛst wan we jɔs apin. Ɛn dat na di Chief Immigration Officer. Di Chief Immigration Officer, Andrew J.I. Kaikai, we kin wɛr da wayt, we de ol da wakin stik. I nɔ de de egen. Dɔn go. Aw wi manej no? Wɛl, di 25th of August 2023, Honorable Alusine Kane risiv a lɛta we tɛl am se appointment as Chief Immigration Officer, ɛn di lɛta rid, "A de rayt fɔ infɔm yu fɔ se i dɔn pliz di prɛsidɛnt." Di prɛsidɛnt wit in gladi at. Us prɛsidɛnt? His Excellency the President, Brigadier Retired Julius Maada Bio, fɔ mek i apɔynt yu as Chief Immigration Officer. The terms and the condition of service in respect of your appointment will be communicated to you in due course. A want fɔ kɔngratyulet yu on your appointment ɛn fɔ wish yu success in this assignment. Your appointment go tek ɛfɛkt frɔm di det we yu ripɔt fɔ dyuti. Please indicate in writing your acceptance or otherwise of this offer we di prɛsidɛnt dɔn gi yu. Yours sincerely, Julius F. Sandi, PhD, Secretary to the President. Wet. Dɛn kin gi tamineshɔn lɛta? I'm just wondering though. A jɔs want fɔ no. Bikɔs ɔlwez wi de si apɔyntmɛnt lɛta. Bɔt dɛn kin gi tamineshɔn lɛta? Aw yu go apɔynt sɔmbɔdi? I don't know. Maybe a de tink tumɔch. Maybe the bureaucracy behind appointing and firing, we yu si dɛn apɔynt anɔda man, yu jɔs no se, fɔgɛt it. Yu yon tɛm dɔn dɔn. Yɛs. Yu tɛm dɔn dɔn. Na so, jɔs aksɛpt am. Bi am nɔmɔ naw. Bikɔs if yu have an appointment letter, I think yu fɔ gɛt termination letter. Wetin i go luk lɛk? Yu dɔn displease di prɛsidɛnt bikɔs ɔf di kayn we we yu de wok? Ɔ yu dɔn pliz di prɛsidɛnt bikɔs yu dɔn wok gud? Lɛ wi kam wit ɔda pɔsin. Eh? Is that how it works? Wɛl, na wi pati, so lɛ wi jɔs bia. Yu no, maybe somehow wi go si aw wi go du am. Na so yu si am. Anyway, Andrew J. Kaikai nɔ de de egen. I nɔ de de. Mr. White and Walking Stick. I don't know if yu bin see this coming. So dis nyu immigration, Honorable Alusine Kane. Oke. Hopefully, i go kam wach wi paspɔt fayn. Anyway, Andrew J. Kaikai tray. Na dɛn put babu pan di paspɔt. Ɔlrayt. Anɔda wan we apin. Dat na di 22nd of August, we Mr. Harold Safar bin risiv a lɛta, appointment as ambassador, Sierra Leone Embassy, Ethiopia and African Union. Mr. Harold Safar insɛf gɛt in yon lɛta, appointment as ambassador, Sierra Leone Embassy, Ethiopia and African Union. Dis wan, a si se i gɛt fɔ go palimɛnt. So di immigration bɔs, i nɔ de go palimɛnt bikɔs pan in yon lɛta, a nɔ si o, i se in dyuti de stat we i ripɔt. I nɔ se i gɛt fɔ go palimɛnt fɔ approval. Na in mek Julius Sandi congratulate am wan tɛm on the appointment. Wetin i se, your appointment will take effect from the date you report for duty. Dat na di chief immigration officer. Oke. Bɔt di wan we na ambassador, in yon lɛta se, "I get the honor for inform you, according to the section we de insay wi kɔnstityushɔn, we na di 1991 Constitution, section 153(2), Act number 6." I se i dɔn pliz di prɛsidɛnt fɔ appoint yu as ambassador na di Sierra Leone Embassy we de na Ethiopia and also the African Union, subject to the approval of Parliament. So dis wan de go palimɛnt. You are kindly advised to contact the Clerk of Parliament, we go arrange a meeting with the Committee on Appointment and Public Service of Parliament for wetin? Fɔ kɔnsida yu appointment. Following approval by Parliament, further details, including the terms and condition of your appointment, go be communicated to you. Ɛn? Oke. Dat na fɔ Mr. Harold Safar, we gɛt an appointment fɔ ambassador. Wi ɔlso yɛri se Salone wan go opin embassy na Jerusalem. A taya sɛf. Yu nɔ yɛri wetin a se? A se Salone wan go opin embassy na Jerusalem. Yɛs. Ɔmɔs Salon pipul dɛn de Jerusalem? Na way Jerusalem? Hey Gɔd. A nɔ dinay se a dɔn mit sɔmbɔdi we long years ago, a tink if i sɔpoz fɔ de ya naw na di United States, we na Israel i bin de. Yɛs, Israel. So, a nɔ no. Triple A, why wi gɛt chief minister ɛn naw wi dɔn gɛt egen chief of staff na State House? Chief of staff de State House? Staff, wich staff in de chief pa? Wetin wi de go du na Jerusalem? Anyway, the president in his wisdom, nɔto so dɛn kin se? So the president in his wisdom tink se maybe wi nid fɔ go Jerusalem. Because I'm still wondering why Jerusalem. All right, bɔt na kɔntri. Lɛ wi go to di nɛks apɔyntmɛnt. Di wan we apin safuli. Dis wan na Mr. Joseph Kaifala. Mr. Joseph Kaifala na di elder brother of Francis Ben Kaifala. Yɛs. Mr. Joseph Kaifala, the elder brother of FBK of ACC. A min se if di man kin du di wok, i nɔ fɔ gɛt di jɔb o. So bikɔs in brɔda na, bɔt a jɔs wan lɛ yu no se nɔmɔ na in brɔda. Sɔntɛm we wi go gɛt ɛmbasi na Jerusalem, di Kristiɛn dɛn bak go bigin go pilgrimage. Na Julius Mbai na in de aks so. Kamara Skino, wi dɔn kɔmɔt da say de. Wi dɔn kɔmɔt da say de, Mr. Kane. Yɛs, nyu imigreshɔn bɔs. J.I. Kaikai wit in white ɛn in walking stick, i nɔ de egen. Lɛ wi go, lɛ wi go. So, Joseph Kaifala, i risiv apɔyntmɛnt as chairman, Monument and Relics Commission. Monument and Relics Commission. A nɔ no wetin i gɛt fɔ bring na di tebul. Bɔt dat na wan ɔf di ministri dɛn we dɛn nid fɔ butu dɛn ed in shem. Yɛ. Monument and Relics Commission, in partnership with, like, National Tourist Board and the Tourism Ministry, ebul bring kam soba mɔni na di kɔntri. Ivin in-country tourism. In-country tourism. Bikɔs lɛ wi fɔgɛt sɛf se pipul dɛn fɔ kɔmɔt ovasi. Dɛn se if os nɔ sɛl yu, strit nɔ go bay yu. Insay di kɔntri, wetin go atrakt tɔrist dɛn? Wi di Sierra Leonean dɛnsɛf we trap insay di kɔntri, wi nɔ sabi. Wi nɔ sabi. Bɔt egen, Chiaman go, chiaman kam. Di onli wan we dɛn go de pɔynt pan na relwe. Ɛn di relwe sɛf, ɔmɔs pipul dɛn we de insay Salon, insay Salon. I'm talking about in country now. Insay Salon, we sabi abawt di National Railway Museum, we de na Cline Town. Ɔ da, wetin, aw dɛn kɔl am? Peace, whatever, na Kɔtin Tri ɔnda, ɔ di museum of itself. I'm talking about tin dɛn we atach to wi istri. Yɛ. Di Fourah Bay College bildin. Na Savage Square ɔnda. Wetin apin wit am? Germany, na dɛn kam tɛl wi se dɛn go ɛp wi restore am. Yu go na ɔl di say dɛn we dɛn de pas wit slev, ivin di wan na King Jimmy, na dɔti wata de de. It's nasty. Wi nɔ sabi tek kia ɔf dɛn. Ɔ wi de wet bak fɔ lɛ pumui dɛn kam se, "O, wi go kam klin dis gɔta fɔ una." Wi yon istri o. Bifo Ghana kam wit di Year of the Return, bifo Ghana kam wit di Year of the Return, yu no aw dɛn pimp fɔs da dɛn ples de of no return? Bikɔs na so dɛn bin kɔl di ples. Dɛn pimp am fɔs, dɛn mek am fayn, dɛn mek am so attractive. Da dɛn bildin de we na di door of no return, wi se we yu si dɔn kɔmɔt na, i nɔ kam egen. We dɛn dɔn sɛl am dɔn fayn, we dɛn dɔn mek am, we dɛn dɔn no se, lɛk, pipul dɛn dɔn sabi bɔt am, na in dɛn kam naw se, wɛl, wi de kam wit di Year of Return. Wi gɛt Burnt Island. Go de tide, gras i gro pan ɔltin. Na gras na in kɔba am. Gras. So dis Ministry, Monuments and Relics, and it's dear to me. All right. Anyway, Joseph Kaifala, wi want si wetin yu go kam wit. Wi want si wetin yu go kam wit na ya. Seriously. Insɛf, i gɛt fɔ go na palimɛnt fɔ approval. Bɔt wi ɔl no. Mista Abubakar Karim. A stil de tray fɔ no if dis Abubakar Karim na da man we bin de agrikɔlchɔ. A nɔ no if na in o, bɔt di nem i wan fiba. Fɔ mek am ambassador to China. Ambassador to China. Abubakar Karim. Hay! A nɔ ebul ɔndastand o, if na in. Bɔt yu no aw pipul dɛn kin se, "A nɔ wan tek sin." A stil de tray fɔ fɛn ɔt if na in. If na in kɔmɔt agrikɔlchɔ, kam tɔn ambassador. Kam tɔn ambassador to China. Bɔt yu no, sɔm pipul dɛn kin gɛt sem nem. So na in mek a jɔs nɔ wan, yu no, eh? Bɔt i wan fiba lɛk se na in. Anyway, insɛf gɛt fɔ go palimɛnt fɔ approval. Insɛf gɛt fɔ go palimɛnt fɔ approval. Abubakar Karim gɛt fɔ go palimɛnt. Lɛ wi go to di nɛks wan. Dis na di wan dɛn we apin rayt ɔnda. Rayt ɔnda, di wan dɛn we gɛt fɔ go. Mista Paul Safa Tapema. Ɛn dis, di lɛta go in care of the permanent secretary na di Ministry of Youth Affairs. So usay Tapema de we in yon lɛta nɔ go directly to am? Bikɔs di ɔda wan dɛn, di lɛta go directly to dɛm. Wetin apin wit in? Oke. Anyway, i gɛt appointment as Deputy Executive Director, National Youth Service. National Youth Service. Oke. So in yon gɛt smɔl. I se, "I write with reference to the above subject and to inform you that your initial tenure as Deputy Executive Director, National Youth Service, will expire on 10th May, will," wet a wach di det fayn. E, oke. Anyway, dis na bin di 17th of August. 17th of August 2023. Lisin o. The appointment as Deputy Executive Director, National Youth Service. "I dey write in reference to the above subject and for inform you that your initial tenure as Deputy Executive Director, National Youth Service, will expire on 10th May 2023." Will, ɔ i dɔn ɔlrɛdi ɛkspaya? I wan kɔnfyus mi fɔ so. I refuse to be confused. Has expired. Bɔt we i se i go ɛkspaya 10th May. Bɔt 10th May dɔn pas lɔng lɔng tɛm. E? Yeah, I refuse to be confused. I am. Anyway, will expire on 10th May 2023. No, has expired. I am to also inform you that in accordance with Section 18(3) of the National Youth Service Act 2016, it has pleased His Excellency the President to renew your appointment for another 5-year period with effect from 11th May 2023. I nɔ swit. Ɛn dis lɛta, dɛn sɛn am to am on the 17th of August. Fɔ se dɛn rinyu am frɔm the 11th of May. All right, calm down, Triple A, calm down. Aksɛpt am. So dat min se frɔm the 11th of May to the 17th of August, i bin de wok as wetin? Will expire 10th May. Bɔt di lɛta na di 17th of August. Yeah. Mista Tapima, in gladi. I se, "Triple A, a nɔ kia wetin yu tɔk. Wans a dɔn gɛt ɔda 5 years." All right. Mɛ Musa de aks way di apɔyntmɛnt na May, bɔt na August i kɔmɔt, papaya. I bin de risiv pe? Tapima, yu bin de risiv ɛnitin? Anyway, hey, wi muv. Dis wan, i go to Mista Emerson Kamara. Ɛn dis wan bak na in care of the Ministry of Youth Affairs. In yon apɔyntmɛnt, Mista Kamara in apɔyntmɛnt, na apɔyntmɛnt as Deputy Commissioner, National Youth Commission. National Youth Commission. Oke. So lɛ wi si in yon. Anyway, in yon, i nid fɔ kɔntakt Clerk of Parliament bikɔs na Palimɛnt gɛt fɔ apruv. Dat na as Deputy Commissioner, National Youth Commission, Emmerson Kamara. Oke? Lɛ wi kɔntinyu. Anɔda wan we apin. Dis na 15th of August. A tɛl yu se dɛn bin dɔn de apin, so jɔs gɛda dɛn ɔl kam naw. Dis wan go to Mr. Mohammed Onana Jalloh. Ɛn na in care of the Permanent Secretary, Ministry of Youth Affairs. I gɛt apɔyntmɛnt as Executive Director, National Youth Service. Ɔrayt. I luk lɛk se dɛn nɔ wan tɔch di wan dɛn we de de. Dɛn dɔn de du gud wok. Na nɔmɔ dɛn lɛta dɛn de kam let. Lɛ wi rid Onana Jalloh in yon. I write with reference to the above subject and for inform you that your initial tenure as Executive Director, National Youth Service, will expire on 8th August 2023. Bɔt dis lɛta na di 15th of August. Di 15th of August, i se will expire on the 8th. Nɔ, i dɔn ɛkspaya ɔlrɛdi. In yon bɛtɛ, in yon nɔ lɔng. In na 1 wik nɔmɔ. Na 1 wik. Oke. Di National Youth Service, a nɔ no. Bɔt i dɔn pliz di prɛsidɛnt fɔ ɛkstɛnd in apɔyntmɛnt fɔ anɔda 5-year period we go tek ɛfɛkt frɔm the 9th of August 2023. Dis wan na di 15th of August, Onana in yon lɛta kɔmɔt. Ɔrayt. Lɛ wi go to di nɛks wan. Dis wan na di 14th of August 2023. Ɛn na Mr. Ahmed Atata Mansaray Esquire. Ɛn i kam in care of the Ministry of Youth Affairs. I gɛt apɔyntmɛnt as Commissioner, National Youth Commission. Wɛl, insɛf i gɛt fɔ go palimɛnt fɔ apruval. So dɛn wan ya na dɛn bin pas safuli we, apat frɔm di wan dɛn we dɛn rinyu dɛn tenure, dɛn kɔntrakt dɛn, wɛl, sɔm man nɔ de egen, imigreshɔn ɔfisa. Ɛn i luk lɛk se sɔm man kam bak. Di wan we bin de agrikɔlchɔ, a nɔ no if na in o, bɔt i wan fiba lɛk se na in. Ɔrayt. Mɛmba se dɛn aks se di bobo jama bay di pikchɔ. Wɛl, na in wi de kam dil wit so naw. Na di Ministry of Employment, Social Security, lɛ yu nɔ fil se na wan gren nɔmɔ. Di ministri naw na in kɔva employment, labour and social security. Mary Musa de aks if palimɛnt dɔn ɛva rijɛkt sɔmbɔdi we di prɛsidɛnt i pliz am fɔ sɛn. Nɔ, i nɔ pliz di prɛsidɛnt, dɛn i nɔ pliz palimɛnt. Na di wan dɛn we bin go fɔ da validation de. Wɛl, dɛn go sidɔm, dɛn tɔk, dɛn put tin dɛn in ples. If yu fɔgɛt, yu nɔ fɔ fɔgɛt. If yu want fɔ mɛmba, yu go mɛmba se dis ministri risɛntli, dɛn bin dɔn kɔmplit a review of Sierra Leone, wetin dɛn se obsolete, we di labour law, i nɔ bin kɔrɛkt. Nɔ bin kɔrɛkt, i nɔ bin kɔrɛkt. Di labour law. Nɔ kɔrɛkt tide, nɔ kɔrɛkt tumara. Bɔt dɛn bin dɔn wach am, dɛn bin dɔn gi am bɔdi, dɛn dɔn gi am milk. I dɔn tinap naw lɛk strɔng bɔy pikin, we result in six reviewed labour bills. Tri ɔf dɛn siks bil dɛn de we palimɛnt bin dɔn enact ɔlrɛdi insay Mach dis ia, we bin dɔn bikɔm lɔ. Wan na di Employment Act 2023. Tu, di Work Permit Act 2020. Sɔntɛm yu nɔ bin no se naw yu de tek wok pamit na Salon, ɛ? Wɛl, if yu nɔ bin no, we yu go de, we dɛn kik am as dɛn kam se dɔn no Work Permit Act. Man dɛn sabi mek mɔni pan dan de. Go na dɛn ples dɛn, yu no, ɛ? Dɛn Indian man shɔp, dɛn maynin ples dɛn, dɛn go aks fɔ wok pamit. Ɛn dɛn naw no se dɛn de kuku jumuku, dɛn kin jɔs mek ɛnvlop dɛn an ova. Work Permit Act 2023 ɛn di Overseas Employment and Migrant Workers Act 2023. We na dat, yu no dat bin de de, ɛ? Na in go so, maynd. Nɔ nɔk awt da rɛst we bin lɔs so. Ɛ? Nɔ, nɔ kɔl in nem o. Bikɔs if yu se Timbo, yɛ, lɛ mebi dɛn go kɔnfyus se mebi na yɔngɛst. Jɔs se Timbo. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Na in bin de de. Na in bin kam se, wɛl, i nɔ mek gud dil fɔ dɛn pipul dɛn fɔ de go wok na dɛn say dɛn de. Ɛ? Oke. So if yu nɔ no se Salon gɛt wok pamit, wɛl, yu dɔn no naw tide. So, fɔ facilitate the successful implementation of the law, fɔ mek i go ebul fɔ achiv wetin dɛn mek am fɔ, i bin nid rɛgyuleshɔn fɔ gayd di prosɛs. So, di Minister of Employment, Labour and Social Security, we na Mohamed Rahman Swaray, i ɔbzav di ivɛnt was wetin? Na di reaffirmation of the commitment of President Bio to the welfare of workers. We a si Rahman Swaray de go ɛn kɔt, yu no, ɛ? A si aw i de mek rayt an. A jɔs wan go kɔl dɛn Sierratel woka dɛn kam. Bikɔs if wi de jɔj pɔsin bay in past, Sierratel workers, usay Rahman Swaray lɛf dɛn? A jɔs de aks o. Usay i lɛf dɛn? Ɛgzaktli. Bɔt lɛ wi nɔ jɔj am bay in past. Lɛ wi wach in fyuchɔ. Ɛ? Usay wi go wan bigin? Oke. Bikɔs rayt naw, i de tɔk fɔ di minimum wage ɛn ɔl dɛn tin dɛn. I go stediɔm, National Stadium. Yu no se i de on rehabilitation, ɛ? Yu no dat? Oke. Wɛl, ɛnjɔy di minista we di wokas dɛn de kɔmplen abawt di wokin kɔndishɔn na di National Stadium. Di wan dɛn we de rehabilitate di stediɔm. Yɛ? Wach in ɛn di minista. Wetin di minista tɛl dɛn? Lɛ wi yɛri frɔm da uman fɔs. Oke, bɔt that's okay. Lɛ wi yɛri frɔm. Na yu, ɛ? Oke, so lɛ a mek a few things clear. Dis mitin ya tide na pat ɔf Prɛsidɛnt Bio in kɔmitmɛnt fɔ mek shɔ se Salon wokman dɛn, dɛn gɛt a gud dil. Na ɔlso pat ɔf di sem kɔmitmɛnt fɔ mek shɔ se wi gɛt sɔmtin we man kɔl industrial peace and harmony. Di wokples nɔ gɛt sɔnkɔ-sɔnkɔ, i nɔ gɛt plaba, i nɔ gɛt fɛt-fɛt. Na dat mek wi de na ya tide. So ɛnibɔdi we de tɔk, part of the Employment Act, yu rayt fɔ freely associate, na di kɔnstityushɔn se yu rayt fɔ freely speak up de de. So nɔbɔdi nɔ go victimize anybody afta dis. A want fɔ lɛ una bi shɔ bɔt dat. Lɛ yu nɔ de luk ova yu shoda, nɔbɔdi nɔ de victimize anybody. So una fil vɛri fri fɔ se di tin dɛn we na di ishu dɛn. Wi dɔn mit wit di Chinese leadership in the last few days. Wi bigin gɛt a conversation. Na a follow-up meeting dis wan we a kam bak. So fil fri. Wi nɔ de kɔmɔt na ya dɛn se i nɔ wok egen. Da plaba de na dɛn, bitwin dɛn ɛn Prɛsidɛnt Bio go de, ɛnibɔdi we du dat. Yɛ? Oke. Madam, one meeting, please. Voice small, yeah? Talk, talk. Di wetin sɛf nɔmɔ na di mɔni, di Chinese wok, a de wok, dɛn de gi mi 1,615,000, dat 25,000. Dɛn bak o, dɛn nɔ gi mi 8 rain boot. Yɛ, mi tu na dɛn bak o. Taki jɔs si di Chinese dɛn we dɛn de jɔs de ala na pɔsin, na nɔtin jɔs dat. Yɛ. Okay, thank you very much. Thank you very much. Yes. No, wetin yu de tɔk? Wetin yu de tɔk? Tu men man, tu men man. Tu pipul dɛn. Tu pipul dɛn. A no se dis wan na wan. Yes. Good morning to everyone here. A tɛl una, una ɔl tɛnki. Silence! Hey. Sam, not everyone, no, just remind say we just Wi nɔ gɛt di pozishɔn naw. A nɔ no se yu de ɔn, yɛ. Yu nɛva no se yu na crowded place, yu nɔ manej yusɛf, ɛ? Ɔlman we kam ya, a tɛl ɔlman tɛnki. Ɛn wi api we una kam. Bikɔs tin dɛn bin de apin. Di wan dɛn we bin de tɔk fɔ wi, dɛn mek ɔl awt, ɛn dɛn bin bɛnch dɛn awt. Ɛn na GM, ɛn na dis man. Dɛn bin de du wan fɔ wi. Bɔt i rich to a tɛm. Wi nɔ go kɔmɔt ya go na China. Wi de biev so. I nɔ de pɔsibul. I nɔ de pɔsibul. Yɛ, yɛ, naw, naw, tɔk wetin de. Tɔk di ishu. Wan tin, Mista Wandeya, we sɛvin pɔsin go wɛt kam, naw i se, tide go, no mak. So i lɛk se yu wok te ɔn di de. As i si fɔ se yu go wɛt kam, i go se si yu. I se go. So na dat min no mak. Dat min dat de gɔn fri. Bɔt ɔl dis, frɔm we gɔvmɛnt ad di minimum minimum wage, wi, dat i nɔ ɛva riflɛkt to wi. 5 mɔnt dis. If una nɔ biliv, aks di, wetin, ɛ? I nɔ ɛva. Na ya wi lɛf sidɔm, dɛn mek wan ɔf wi yon brɔda as in PRO. Wi nɔ bin, we se fɔ et am o, bikɔs insɛf na pat ɔf wi. Bɔt fɔ Gɔd, ɛn dis man nɔ ɛva tɔk fɔ wi. Wi want frɔm di ministri, mek dɛn sɛn fɔ wi sɔmbɔdi we go ebul riprizɛnt wi as PRO naw. Bikɔs fɔ in mek di wok go, we se bifo. Ɛvri de, we dis man de mak, wan, i de kɔs. Ɛ? Yɛs. Ɛvri de, i de kɔs wi mama dɛn. Mista gboma ɛvri de. So bifo a go fa, ɛn a mek dɛn, ɔlso fɛn we, ɛn a av fɔ bring am pɔsin fɔ wi, aw go bi ebul de, ɛn na bitwin wi ɛn dɛn wan dɛn, ya. So a gɛt wan ɔf di man. Oke, di las pɔsin we de mek kɔmɛnt de, a adrɛs, dɛn wi klos dis wan. Bifo a de prosid fɔda, a go lɛk fɔ tɛl una ɔl tɛnki, una di big wan dɛn we kam fɔ mek una no frɔm wi di wokman dɛn. Mi yon nem na Anafia Kamara. Bifo a de prosid fɔda, a go lɛk fɔ tɛl di yuniɔn tɛnki bikɔs mi dɔn wok ya, nɛks mɔnt di 6th, na in dɛn mek mi 1 ia. Sɛptɛmba 6, na in dɛn tek mi pan dis jɔb. Sɛptɛmba 6 dɛn mek mi 1 ia, dat na nɛks mɔnt. A gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we a dɔn ɔbzav na di sayt ɔp to dis tɛm. A tɛl Gɔd tɛnki bikɔs na we di yuniɔn kam, chenj dɔn bigin de kam. Wan, if tide a gɛt nyu flash na bikɔs ɔf wi put prɔblɛm towɔd di yuniɔn, dɛn ebul mit di pipul dɛn, wi dɔn gɛt di nyu flash. Dɛn tek mi naw, a wok mɔ dan 8 mɔnt, a nɔ gɛt flash, na bola tɛm gi mi. A nɔ gɛt flash. Na Chayniz man gi mi flash, i gi mi wok fɔ go du, mek i gi mi flash. Bɔt bifo a land di lɛvul, a dɔn gɛt di flash naw ɔlrɛdi. A go tɛl di yuniɔn tɛnki. Dɛn man dɛn ya, we dɛn tek mi naw, dɛn bin de pe mi 830. Dat dɛn se dɛn de mak mi 20,000 fɔ de. If a wok fɔ di rɛst ɔf di de, dat na 20,000 dɛn de mak fɔ mi. Wi de pan dan de insay dis Sɛptɛmba, bay Epril naw wi yɛri fɔ se gɔvmɛnt dɔn put inkriment ɔf salari. Way i nɔ bin de riflɛkt? We dɛn put di inkriment ɔf salari, na di tɛm manija ɛn in dɛpyuti kam anawns to wi na di vɔshɔn fɔ se dɛn bin de pe wi 20,000. Naw di Chayniz dɔn ad am naw 40,000. We dat na di 20,000 na di alawans, di transpɔteshɔn, di PPE, ɔltin de insay. Di 20,000 na di besik salari. So dɛn tɔk am klia wit yu se di 600,000 i de as besik salari. Di ɔda 600,000 i de as alawans. So na in mek we dɛn de sak yu, if yu nɔ wok ful mɔnt, dɛn sak yu. Na di 20 dɛn de kɔnt ɛn gi yu. If yu wok ful mɔnt ɛn dɛn dɛn ad dat 20,000 de, i go 1,200,000. We absɛnt, dɛn de pul am pan am. So ivin we dɛn put di 1,200,000, a nɔ ɛva ol am. Mi, a de gɛt bilo 800, 700. Wi nɔ ɛva ol am. So frɔm da tɛm naw te to dis tɛm naw, onli dis mɔnt ya bak wi kam strayk, se pas wi gɛt da besik salari. Na in naw wi si chenj kam smɔl pan di salari say dis trip, dis mɔnt we pas so. Bɔt stil, dɛn kam wit anɔda kɔntrakt to wi fɔ se lɛ wi sayn. We wi se wi nid inkrimɛnt ɔf salari. Na dat na bin di straykin mɔ. Wi bin gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we de bɔda wi. Wi de kɔmɔt ɔnda ren, wi de kam, dɛn se wi nɔ de wok bikɔs tɛm dɔn bɔn. Dɛn se wi de wok ya 8 awas. If yu chɛk am bay 7 oklɔk naw, 7:20, wi de na di vɔshɔn na ya. Bifo dɛn de se 7:30, dɛn se lɛ ɔlman wet, lɛk yu we kam mɔ dan 7:30 naw, we ɛnjin nɔ mit ɔp ya, dɛn se lɛ yu wet. Dɛn bin de pin wi ɔnda fɔs bifo. Bɔt i dɔn kam pan tɛm naw, na awtsay dɛn bin de drayv wi. So wi dɔn no se naw, lɛ wi jɔs tek am 8 oklɔk naw wi de stat fɔ wok na ya. Wi kɔmɔt lɔnch 12 oklɔk. Wi chɛk dan de di tɛm bikɔs dɛn se na 8 awas wi de wok fɔ. Wi kam na ya 1:30 insay bak. Wi de lɛf fɔ wok te 5:30. Una di big wan dɛn go chɛk da tɛm de if na 8 awas dan de. Bisayd dat, da besik salari, dis inkrimɛnt we dɛn bin dɔn put, wi bin dɔn de tɔk fɔ am se di bank lɔ, bikɔs lɛk we dɛn bin dɔn put am, wi nɔ de gɛt am. Naw i dɔn kam fɛn ɔt se dɛn sɔpoz fɔ gi wi di bank lɔ. We wi tɔk fɔ dat, dɛn de se, ɛnibɔdi we mek ɔda nɔys na ya egen, da man nɔ gud. Wi de kɔmɔt na. Dis man we de ya, Mista Bumaya, a lɛk am. Na mi kɔmpin, mi de man de. Bisayd dat, in wi ɔna Sierra Leoneans dɛn. I de na dis ples as PRO. Bɔt ɔl di tin dɛn we i de du to wi, i se bikɔs na Chayniz man gi am wok. So na Chayniz i de wok fɔ. Di man nɔ no, di biginin we dɛn tek mi na ya, in na bin ticha. I de wok na ya, i de go du in tichin wok we i bin wan tɛm. I de wok na ya, we in piriɔd tɛm rich, i go du in tichin wok, i kam. Bɔt wi dɔn kam bak kam, wi dɔn kɔt ɔp dan de. I se na Chayniz gi am wok, so na Chayniz i de wok fɔ. Diafɔ, i nɔ de tɔk ɛnitin we go mek wi api. I se na di Chayniz dɛn i de wok fɔ. So na Chayniz i de satisfay. Wi bin de tink am se we in na PRO, i fɔ de fɔ wi, bitwin wi ɛn di Chayniz. Ɛnitɛm we ishu kam, i de difɛnd di Chayniz dɛn yon pat mɔ. Fɔ ɛgzampul, wokman, pɔsin kin kɔmɔt na os, in kam, i de fil wɛl. Bɔt sɔtin tin kin apin to am na say, i nɔ go fil wɛl. So if yu mit am fɔ mek i kam tɔk fɔ lɛ da Chayniz ebul ɔndastand, bikɔs di langwej baria i de. Fɔ lɛ i ebul ɔndastand, we i kam insɛf na go bak, i de go bak nɔmɔ fɔ lɛ dɛn pul yu na do. A de, a dɔn witnɛs am mɔ dan tu tɛm. Mɔ dan dat sɛf. So nɔto ɔl a go ebul fɔ kɔl. Ivin dis flash na we dɛn dɔn tɔk, dɛn nɔ bin gi wi. Wi Yɛ, mi di sayn nɔ tru mata bikɔs a fɔ sayn fɔ am rili fɔ dɛn no se a gɛt am. Dɛn a no se dis we dɛn dɔn gi mi, a fɔ rispɔnsibul fɔ am. Leta, if i bi se dɛn se lɛ a hand ova, a de mek shɔ se a hand ova mi yon. We wi de tek da flash ya de, i gɛt a lot of comments we dɛn de du as if wi nɔ sɔpoz fɔ gɛt am sɛf. In di bɔmba ya. Bɔmba ya de laf. Oke. Wi de na di bush. Naw, wi dɔn gɛt di renkot ɛn di renbut. Wi tɛl Gɔd tɛnki we dɛn dɔn put sɔntin in ples fɔ wi. Fɔ naw, wi nɔ gɛt di sefti but. Di renbut, na in dɛn se wi fɔ yuz. Ɛvride na wi fɔ go de kam to kam. Ɛn di renbut ebi, san de kam kɔmɔt. It's okay now, it's okay now. Oke, alo. A gɛt mɛsej fɔ una. Alo. Bɔt mi, a nɔ de tɔk bad wɛl, so unfortunately. Jɛntleman, if una nɔ lisin, di minista nɔ de tɔk o. Di mɛsej we i briŋ kam fɔ una, una nɔ de gɛt da mɛsej. Una lisin attentively, please. So already, we man dɛn lisin, dɛn wi go tɔk. Gentlemen, please, una keep quiet. Lɛ wi lisin to di minista, please. Hello, guys. A briŋ una greetings from His Excellency the President. We una bin strayk, dat way a nɔ bin dɔn tek ova yet. Gɔvmɛnt bin de in transition. Dɛn nɔ bin dɔn nem nyu pipul dɛn yet. I bin yɛri da strayk we una strayk bikɔs i bin de na nyus. Nɔto so? Yes, sir. I bin yɛri, so as i apɔynt mi ɛn swɛ mi in, wan ɔf di fɔs tin dɛn we i tɛl mi, i se da ishu involving dɛn Salon wokman dɛn na Stadium, na fɔ tray fɔ mek shɔ se i sɔlv da prɔblɛm shɔt shɔt ɔda. So di prɛsidɛnt vɛri intrɛstɛd fɔ lɛ wi sɔlv dis prɔblɛm. Mi wokman dɛn bin dɔn de rilet wit una, nɔto so? Yes, sir. Dɛn dɔn kam, una dɔn tɛl dɛn, dɛn dɔn go ɛn kam. Misɛf, di wɔd dɔn rich mi, a mɛmba di instrɔkshɔn we di pa gi mi. A se, wɛl, dis nɔto ɔfis biznɛs. Yu gɛt fɔ grap go na di sin. A mit wit una lidaship, the leadership of this construction company, 3 days ago. Ɔl wetin una dɔn go ova, bikɔs mi ɔfisa dɛn bin dɔn de kam na ya, dɛn aware of am. For example, pipul dɛn nɔ gɛt hard hat dɛn, pipul dɛn nɔ gɛt PPE dɛn. Yu de tɔk bɔt rain gears, yu de tɔk bɔt ɔda tin dɛn. Pipul dɛn de we de risiv below minimum wage, health and safety issues dɛn de na ya. Di jɛnɛral tritmɛnt ɔf una, ɔl da wan de, dɛn dɔn tɛl wi. Na dat mek, in addition, the non-payment of social security contributions, both by the employer and on behalf of the employee dɛn, ɛn unasɛf una yon. So ɔl dɛn prɔblɛm dɛn de, dɛn dɔn le bifo wi, dɛn mit wit wi, wi diskɔs am. I've been very firm. I've been very firm. A tɛl dɛn se di lɔ vɛri klia bɔt di issues ya. Di prɛsidɛnt se di mɔtaman dɛn we wi gɛt, na di most precious, di most valuable resource we dis kɔntri gɛt, nɔto so? Yes, sir. Una ɔl dɔn yɛri bɔt human capital development, nɔto so? Yes, sir. Human capital development, mɔtaman, na in de at the heart and center of da wan de. Na in na di men dil bay human capital development. So di prɛsidɛnt, na dat mek las ia i mek Mr. Alpha Timbo pas da lɔ, di Employment Act. Nɔto so? Yes, sir. Da Employment Act de, ɔl di rayt dɛn we yu fɔ gɛt as an employee, yɛ, dɛnsɛf we dɛn gɛt as employer, ɔl. Tide, a jɔs kɔmɔt lɔnch di rɛgyuleshɔn dɛn we gɛt fɔ baynd ɔl wokman dɛn ɛn di pipul dɛn we de ɛmplɔy una. So wi no se klia issues dɛn de. A bin dɔn tɛl dɛn. Wetin mek a bin gi dɛn 3 dez? A bin no se we a kam, sɔm ɔf dɛn prɔblɛm dɛn de go dɔn sɔlv. So a stil want fɔ no bɔt personal protective clothing, di pipul dɛn dɔn gɛt am. Sɔmbɔdi de tɔk bɔt di flasher, wetin man kɔl a high visibility vest, bikɔs yu go lɛf fa sɛf, dɛn si se na, yu no, bikɔs na high risk construction environment. Una nid da wan de. Dis na reni sizin, pipul dɛn fɔ gɛt rain boot. A want fɔ si di state of play. Wi dɔn gɛt dɛn tin dɛn de naw? Oke, oke. We dɛn du am? We dɛn du am? So afta di visit, so I knew, na dat mek a bin gi dɛn, a se a de gi una 3 days. So afta di visit, nɔ, na dat mek a gi dɛn tɛm so we dɛn go kam, dɛn go sɔlv sɔm ɔf di prɔblɛm. Bɔt a no se stil sɔm issues dɛn de fɔ rizɔlv. So afta a mit una, di prɛsidɛnt very, very clear about this. Wi ɛn China, wi dɔn gɛt great relationship over the years. Na very valid strategic partners dɛn. Dɛn dɔn du bɔku tin fɔ wi, including wetin dɛn de du na ya sɛf. But in the course of doing that, wi dɔn also se dɛn fɔ rɛspɛkt each and every Sierra Leonean employment rights dɛn. Ɛn da wan de wi de mek shɔ se it's gonna happen. Nɔto go kam, it's going to happen. So a dɔn aks fɔ di bɔsman. A ɛkspɛkt se i go kam, bɔt if i nɔ kam, wi de defer da mitin. A nɔ de mit wit di ɔda grup. A want fɔ mit wit dɛn at the highest level fɔ lɛ wi review the state of play pan dɛn tin dɛn ya. Bɔt a want fɔ ɛnjɔyn una fɔ remain law abiding, fɔ kɔntinyu fɔ du di wok. Lɛ a nɔ fɔgɛt fɔ tɔk dis. A no se di pipul dɛn we de tɔk, dɛn gɛt dɛn yon prɔblɛms. Bɔt a also no mi brɔda dɛn, mi brɔda ɛn mi sista dɛn, wisɛf wi ranka smɔl bit. Nɔ, dis na tru, bɔt luk. Una chɛk ɛn luk. Ɔl di mining companies dɛn, di construction companies dɛn na dis kɔntri, a dɔn wok na African Minerals, London Mining, Sierra Rutile, airport, na ɔda say a dɔn wok na port. So a clearly ɔndastand se wisɛf gɛt attitudes dɛn sɔm de o. Wok attitude, na Salon man go kam tɛl yu se, "E, a kam let bikɔs i bin de ren tide." I bin de ren nɔ de pan wok biznɛs. We yu sayn ɔp fɔ am, that's why yu go fɔ. So dat na di nɔmba wan tin. A no se wi dɔn gɛt wan ɔda chalenj we dɔn kam, bɔt kush. Bɔt a nɔ si nɔbɔdi na ya we de tek kush. Bɔt di man dɛn we a si na ya, dɛn ɔl luk kɔrɛkt. Bɔt just in case yu sabi ɛnibɔdi we de du am, just in case una sabi ɛnibɔdi we de du am, na tin we nɔ de sɔpɔt gud wok attitude o. Bikɔs bay di tɛm dɛn de kɔl yu fɔ kam wok, yu go de slip smɔl ɛn tinap smɔl. Da wan de nɔ kɔrɛkt. Yɛ, a de kam. So wi de se, di employment law very clear about rɛspɛkt fɔ wokman dɛn. Rɛspɛkt unasɛf wokman dɛnsɛf fɔ di work standards dɛn. Dis wan, under my watch, yu no, lɛk a se, my predecessor du a lot of legislations dɛn. Part of the challenge we wi gɛt, wi gɛt fɔ mek shɔ se wi enforce am to the benefit of the employers dɛn, bikɔs if dɛn du di rayt tin dɛn, no industrial dispute nɔ de de. No time off nɔ go de, bikɔs ɔlman go api fɔ kam wok. Unasɛf on una pat, a de chalenj una, lɛ wi kɔntinyu fɔ bi gud ambassadors of Sierra Leone. Nɔto so? Lɛ wi kɔntinyu fɔ bi gud ambassadors. Ɛvri wan ɔf dɛn tin dɛn we una dɔn tɔk, na tin dɛn we wi dɔn lisin. A want fɔ assure una se dis nɔto tɔk we de day. Na so dɛn kin kam. Nɔ, di wan dɛn we bin de kam, dɛn difrɛn frɔm dis dɛn we de kam naw. Every bit of the thing we de na di lɔ we una fɔ bɛnifit frɔm, we will ensure that you benefit from it without any compromise. So lɛk a se, lɛ ɔlman go bak to wok. A want lɛ dɛn bɔs. A no ɔl di prɔblɛm. Una dɔn tɔk sɔm. Ɔl de na pepa naw. A nɔ want go ova am bikɔs ɔlman dɔn tɔk bɔt am. Bɔt a jɔs want fɔ ensure una se under President Bio's leadership, i nɔ se nɔmɔ i de kriet jɔb o. Di tin dɛn we wi de tɔk naw na decent work. Wok we yu de pan, we yu gɛt rɛspɛkt, we yu de gɛt minimum wage or better terms and conditions. Wok we ɔl yu employment rights are respected. And we are going to enforce every tenet of this. Nɔto fɔ di Chinese nɔmɔ o. A want yuz dis opportunity fɔ sɛn da loud and clear message to ɛnibɔdi we gɛt employers dɛn. We una gɛt sɔntin we wi gɛt fɔ kip. If wi brek da wan de, then you have me to contend with. You have the law to contend with. I can guarantee that one day. Yeah? Una tɛnki, tɛnki. Lɛ ɔlman go bak to wok in the fullest assurance that dɛn prɔblɛm ya gɛt fɔ bi sɔlv ASAP. Nɔto tumara, nɔto go kam, inshallah. Yeah? God bless Ɔlrayt, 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 ɔlrayt. Wetin yu pik frɔm da encounter de? Nɔto di fɔs tɛm dis we Raman Traore dɔn de mit wit aggrieved workers. Nɔto di fɔs tɛm. Bɔt wetin yu pik frɔm dis wan? From the side of the workers dɛn, wetin na yu take on di pɔsin we dɛn kɔmplen abawt, we de mek PRO? Ɛ? A gɛt di sem kɔmplen wit di toll gate workers. Dɛn kɔmplen bin dɔn kam na tebul wit di toll gate workers dɛn. Dɛnsɛf de in a horrible situation. Ɛ? Dɛn di pɔsin we dɛn chuz fɔ de tɔk fɔ dɛn, na in de tɔk agens dɛn. Di pɔsin we dɛn chuz as PRO, na in de sabotage dɛn. Toll gate workers dɛnsɛf, sem tin, na minimum wage dɛn de pe. Minimum wage. Aw yu si dɛn wan de kɔmplen so, na so di toll gate workers dɛn bak de kɔmplen. Na so dɛnsɛf de kɔmplen. So nɔ tink to se na we yu kam, dɛn de faya dɛn na toll gate lɛk wetin. Yɛ, dis wan we dɛn de se, o, wɛl, lɛ i nɔ kam insay, lɛ i tap na do, dɛn de push yu na do. A ɔndastand se ɛvri jɔb gɛt dɛn rules and regulation and everything. Ɛ? Bɔt bikɔs dɛn mek yu PRO, dɛn se dɛn de go tek flasha, i de kɔst dɛn mama ɔl. Lɛk se dɛn nɔ dizav am. Like, what is wrong with you? Way mek sɔm man nɔ fit smɔl pozishɔn? Way mek? Smɔl pozishɔn we dɛn gi am o. Ɛ? Ha! A mɛmba di tɛm we a fɔ bin mek headline. That was 2016. Seriously though. Mɛn, dis de in question. Ɛn bin de mek da Waterloo to jɔs afta Jue Junction. Jɔs afta Jue Junction, dɛn de mek di toll road. A de insay di ka. A si dis Chinese man. A nɔ no wetin di drayva du. I dɔn vɛks, i dɔn vɛks, i dɔn blo. Opin di domɔt pan di drayva. Di kɔnstrɔkshɔn trɔk dɛn, di drayva opin di domɔt pan am. De ala pan am, de ala pan am. I klem, i mek lɛk se i wan slap am. A bin rɛdi. If i bin nak am, i de gɛt a ritɔn. I de gɛt a ritɔn. Bɔt na sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de, na dɛn dɔn mek lɛk se wi dɔn sɛl wi birthright fɔ koko ɛbɛ. Some of those people, na dɛn. Seriously, yu gɛt jɔb fɔ luk afta yu yon brɔda dɛn. Yu de tɛl dɛn bak se na Chinese man na in aya yu. Na in aya yu. Chinese man na in aya yu. So na di Chinese man dɛn yu de luk afta fɔ. Ɛn na una ɔl strɔgul o. A op se da gay we i ɛksplen in yon, i go stil gɛt jɔb. Dat na di de i de let. Ɛ? Da sɛkɔn gay we ɛksplen, we in na in kɔl di gay dayrɛktli. Di de we i de let fɔs, lɛ yu jɔs no se in yon wok i dɔn dɔn. Yɛs. Bikɔs na dat de nɔmɔ, rayt naw dɛn de ang fɔ am. Dɛn de luk fɔ ɛni kayn we we i de fɔlta. As i mistek so smɔl, forget it. Di man dɛn de tɔk bɔt sefti but. Di minista de tɔk bɔt ren but. Nɔ, ren but ɛn sefti but i difrɛn. Ren but ɛn sefti but i difrɛn. Bɔt dis kayn ɔf a tritmɛnt, jɔs bikɔs dɛn no se wok at fɔ gɛt. Ɛ? Wok rili at fɔ gɛt, bikɔs wok at fɔ gɛt, so pipul dɛn de du dɛn kɔmpin ɛni kayn tin. Is that right? Is that right? Ɛn? Wɛl, jɔs lɛk we di Sierratel yon bin de apin, we wi de kɔnt am na ya. Dis wan, lɛ wi de go nɔmɔ. Until di minista, like I said, if wi want fɔ jɔj am wit Sierratel, then it's like, forget it ya. It's na jɔs tɔk shɔp. Da tin nɔ gɛt fɔ apin. Bɔt wetin wi go du? Wi de wach am. Lɛ wi si, mebi dis wan go bi difrɛn. Go bi difrɛn. Bɔt a nɔ tink to se wi brɔda dɛn, wi sista dɛn. Luk we di ɔda. Bɔt wet, way mek di tu fɔs pipul dɛn we tɔk dɛn de stɔma? There is no problem with that, but I'm just wondering why. The man and the woman. Dɛn dɛn de siz advantej pan dɛn bak. Ɛn yu jɔs se sɔm ɔf di Chinese wokman dɛn na jelman dɛn. JK, happy birthday. Yu se tide yu batde, happy, happy birthday. Ɔl wetin yu wish fɔ yusɛf. Patrick Dominion se dɛn bin de stɔma bikɔs dɛn bin de scared, na in mek. Bɔt da las gay we kam, o, na in a se if i let, i de lɔs di jɔb. Ɔrayt. Lɛ wi kam to Umar. Welcome on board, Umar. Wetin yu gɛt on dis wan, sa? Well, thank you very much, and I want to say thank you to Mr. Wilfred. You know, this labor issue na issue we dɔn bring prɔblɛm. I dɔn bring prɔblɛm na Africa. I dɔn bring prɔblɛm na Sierra Leone. Yu no, wi pɔlitishan dɛn nɔ ɔnɛst ɛn dɛn nɔ gud. Wi pɔlitishan dɛn dɔn wach di labor sector na Sierra Leone dɔn go in a drill. Mɛmba back in the day we dɛn gɛt Labour Congress, ɔl dɛn unionist dɛn, mɛmba ɔl dɛn stɔf dɛn de. Bɔt dɛn nɔ de wok fɔ di pipul dɛn. Yu no, dɛn nɔ de wok fɔ di pipul dɛn. Sɔm ɔf dɛn, dɛn jɔs rely on di dues dɛn we di pipul dɛn de pe. Dɛn kɔlɛkt dɛn mɔni dɛn de, di bɛnifit dɛn. Dɛn nɔ de spik fɔ di pipul dɛn. But given the mistreatment of employers dɛn towards the employees dɛn na Sierra Leone, nɔto tide biznɛs, mi brɔda. Especially Lebanese. Dat dɛn na di wɔs pipul dɛn we dɔn trit wi brothers and sisters in other country. We yu si, a nɔ de et mɔtalman. Di we we mi et Lebanese dɛn. Mi, a et Lebanese dɛn te, yu nɔ de et, bɔt a nɔ lɛk Lebanese. Bikɔs dɛn gay dɛn de, yu go na Lebanon, sɔm ɔf dɛn nɔ ebul gɛt mɔni fɔ, we yu go na Europe, not too long ago, a go na Australia. Na dɛn de du dɛn housekeeping jɔb. Na dɛn du dɛn slavery jɔb, dɛn bad bad chip jɔb. Na dɛn de. Only we dɛn krɔs di pond kam na West, na Africa, Sierra Leone to be precise. Na dɛn dɛn de akt lɛk se dɛn na sɔmbɔdi. Go na Europe, go na Australia. Aks ɛnibɔdi we de Australia. Most of di pipul we de du di labor, whatever job, na dɛn Lebanese ɛn dɛn ɔda gay dɛn frɔm Uzbekistan, Afghanistan, ɔl dɛn ɔda pipul dɛn de. Bɔt na Sierra Leone, na de dɛn nɔ fɔ ɛnta. We dɛn ɛnta de, dɛn fil se bikɔs wi gɛt gɔvmɛnt in, gɔvmɛnt awt, we nɔ de tek kia ɔf dɛn pipul dɛn. Dɛn wi dɔn si Lebanese de slap sɔmbɔdi na in os. Lebanese dɛn bin de ivin de rep wi sista dɛn we de wok fɔ dɛn as housemaid. Dɛn nɔ gɛt wan rɛspɛkt. Sem tin wit Indians dɛn. Da Shakandas factory, if dɛn tɛl yu aw dɛn de pɔnish yɔŋ man ɛn uman dɛn we de wok de, di poor working conditions we dɛn, in fact, Sierra Leone, a nɔ, dis minista, dɛn wan na jok. Di lɔ dɛn de de. Satin jɔb dɛn de, yu mɔs gi di employees dɛn especially when i kam into sefti, yu gɛt fɔ gi dɛn di sefti ikwipmɛnt dɛn. Yu gɛt fɔ gi dɛn dat. Yu no, bɔt dɛn, wi si trade we a young man, couple of years ago or last year, go fɔ go chɛk sɔm Chinese kɔmpani abawt di wokin kɔndishɔn, we Chinese man ol tik de fala di po bɔy. I ol tik de fala am lɛk i wan go shut am bikɔs di bɔbɔ ol di tin pan fitia, i slap di bɔbɔ, di pepa dɛn we de na di bɔbɔ in an. Bɔt tɛl am se, yu gɔvmɛnt de na mi pɔkɛt. Dat na di tin dɛn we wi de si. We wi de si. Yu de yɛri mi? Yu de yɛri mi, sa? Ɛlo? Ɛlo? O, oke. A nɔ no if mi fon de se myut. A nɔ no if i bin myut. Sɔri. Yɛ. So na di tin dɛn we, bɔt da stediɔm de, ivin do a nɔ no if na donet, na bin chariti, na gi dɛn gi di mɔni, ɔ na trɔst, na lon, but whatever it is, yu nɔ de put pipul dɛn on a working condition like that. Yu no, di ren but, di renkot, a ɔndastand dat. Di ɔda wan we a bin want fɔ mek a kɔmɛnt ɔn, di wok but. A nɔ no fɔ Sierra Leone wetin na dɛn lɔ dɛn, bɔt a no pipul dɛn we de wok na ya in kɔnstrɔkshɔn. Wok but na yu de provayd am fɔ yusɛf. Nɔto di ɛmplɔya de gi yu am. Could be wrong. Bɔt wok but na yu, bikɔs yu no yu yon, yu no di kayn we fit yu. Bikɔs yɛ, stɔ dɛn gɛt wok but dɛn, dɛn gɛt stɔ dɛn we na jɔs dat dɛn de sɛl. Wok but na yu de provayd am fɔ yusɛf. Yu no, bɔt satin sefti, ɔl di sefti ikwipmɛnt dɛn, di jakɛt, di at, di ren but, a lot of other sefti tin dɛn, na dɛn fɔ gi it to dɛm. Ɛn dɛn fɔ pe di pipul dɛn. Bɔt di wan dɛn lɛk wetin di yɔŋ man se, di gay de tɛl dɛn se, na Chinese man dɛn aya mi. So i nɔ kia. Ɛn wi no aw Chinese man, lɛ mi tɛl yu sɔntin. Chinese man dɛn na so dɛn de. Ivin to dɛn yon sɛf. Na pipul dɛn, na mɔni ɔ natin. Na so dɛn de trit ich ɔda. A gɛt sɔm Chinese man dɛn we bin de wok na wan rɛstɔrant. Na so dɛn de trit ich ɔda. Dɛn na so dɛn de, dɛn nɔ kia. If dɛn gɛt ɛni we fɔ pe yu lɛs, yu wok ad, as lɔng as dɛn de mek mɔni. To dɛm, mɔni na dɛn yon Gɔd. Na so dɛn de. So na wi yon gɔvmɛnt, lɛk we di minista dɔn tɔk so, ɛn a op i kip in wɔd, bikɔs na ɔda tin na de we dɛn nɔ de protɛkt whistleblowers dɛn that much, ɔ we retaliation on unemployment. Lɛk ya, dɛn gɛt tin dɛn, fɔm dɛn we dɛn de gi yu. We yu tɔk sɔntin ɔ we yu kɔl awt, yu gɛt ya, yu de go na sɔm wokin ples, yu de si sayn dɛn we dɛn de tɛl yu, yu si sɔntin, se sɔntin. Yɛs, bikɔs na di kɔmpani yu de protɛkt. Yu si sɔntin we nɔ rayt, se sɔntin. Bɔt Africa, as soon as yu se sɔntin, lɛk we yu de se, mebi di minista dɔn tɔk, i dɔn go. Da gay de, i dɔn kam ɔmp dɛn, i dɔn kam gi dɛn ɔl zil fɔ se una tɔk. Nɔbɔdi nɔ go faya una. Dɛn i dɔn go. Dɛn tumara naw dɛn bigin pik pik dɛn. We yu si da ledi de stɔm am, da gay de stɔm am, sɔntin de biɛn dɛn. If yu luk, da ledi na fos dɛn fos am fɔ kam tɔk. Ɔl di we na di bak. Dɛn se, na da ledi, da uman, lɛ i kam, lɛ i kam. Naw i dɔn kam tɔk, i dɔn go sidɔm. Da yɔŋ man, di tɔd wan we tɔk, i tɔk very adequately. The issue now is, lɛ dɛn nɔ ang bak biɛn am. De luk naw fɔ ɛvri little mistek we i mek, dɛn faya am. Bɔt di ɔda tin bak, bikɔs dɛn se when you talk on the dog, you talk on the bone. Wi Sierra Leoneans dɛn, Africans dɛn, wi le bak, ɛn sɔntɛm dɛn de wi nɔ de du tins di rayt we. Wi lɛk fɔ go wok let. Lɛ wi tɔk dat bak. Wi lɛk fɔ go wok let. A jɔs gɛt da fɛt de wit mi pikin. I lɛk fɔ go skul let. Ɛn a de tɛl am se if yu kɔntinyu dis patɛn, we yu gro ɔp, yu dɔn kɔlɛj, yu gɛt fɔ bi ɛmplɔya, yu gɛt fɔ chenj bɔku ɛmplɔya dɛn. Bikɔs dɛn gɛt fɔ de faya yu we yu nɔ go ɔn tɛm, yu nɔ go wok, bikɔs wi gɛt da abit de na Sierra Leone. Pipul dɛn nɔ de lɛk fɔ go wok bikɔs dɛn lezi. Wi de si ɔl di gɔvmɛnt ɔfisas dɛm. Nɔn nɔ de we de go wok ɔn tɛm. No gɔvmɛnt ɔfishal nɔ de ɔ gɔvmɛnt ɛmplɔyi nɔ de na Sierra Leone we de go wok ɔn tɛm. I nɔ de. Dɛn nɔ de. Bikɔs na jɔs a bad abit. Sɔm dɛn de we go wok, 2 awas, yu dɔn kɔmɔt de. Dɛn if yu travul go na ovasi naw, yu rili de in trɔbul bikɔs nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ put ɔp wit yu wit dat. Da wan, da ɛmplɔya de nɔ de na Amɛrika. I nɔ de na England. I nɔ de ɛniwe. We yu de kam wok wɛn yu want ɛn lɛf we yu want. Yu de du tin dɛn yu yon we. Wi de si. Ivin wi yɔŋ man dɛn we de du dɛn kɔnstrɔkshɔn jɔb ya we yu de aya. Yu we aya dɛn, we na yu fɔ bi di supavayzɔ, na yu fɔ bi di ona, na yu dɛn de tɛl aw fɔ dɛn fɔ du dɛn wok. Dɛn de du am badli, dɛn nɔ de kam de ɔn tɛm. Na yu de go sidɔm de wet fɔ dɛn. Dɛn wɛn yu kam bak, yu want fɔ agyu yu. So wisɛf, wi gɛt dat atityud, wi gɛt dat bad wok abit. Wi gɛt vɛri bad wok abit na Afrika. Wisɛf nid fɔ klin dat. Bɔt gud tin we di minista dɔn de tɔk so, a op se i ol ɔp to in wɔd, bikɔs i luk lɛk se i kayn kam naw. Mebi Maada Bio bin no usay fɔ put dis gay. I luk kam naw. So opfuli i kip to in wɔd, ɛn jɔs lɛk wetin i se, nɔto jɔs di stediɔm wokas dɛm, akrɔs di neshɔn, bikɔs wi gɛt a lɔt ɔf kɔmpni dɛm we na fɔrin invɛstɔ dɛm, di we dɛn de trit wi brɔda ɛn sista dɛm, i nɔ rayt. Bɔt wi brɔda ɛn sista dɛnsɛf gɛt fɔ klin ɔp dɛn akt, bikɔs wisɛf gɛt a vɛri pua wok abit na Afrika. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much, sir. Thank you very much, Omar. Ɔn di aspɛkt we Omar de tɔk bɔt tɛm, if wi lisin we dɛn bin de tɔk, dɛn ɛkspɛkt dɛn de fɔ de 7:20 se dɛn de divoshɔn. Di wok de stat 8 oklɔk. Dɛn dɛn ɔf 5:30. Hello, it's more than 8 hours. So dɛn nɔ de pe fɔ brek bikɔs dɛn de tek brek, dɛn se midde. A tink se na sɔntin ɔl we dɛn fɔ dɔn ɛksplen to di wokman dɛm. Na sɔntin we, ya, wi ɔndastand se dɛn gɛt atityud, dɛn gɛt abit. Bɔt ya na dɛn ɔlrɛdi no se we yu let, dɛn de faya yu. To di ɛkstɛnt naw, if yu go wɛt sɛf, dɛn de faya yu. Landi naw, landi yu, i dɔn pas. Yɛ. A tink se da wan de naw na to di ɛkstrim. Nɔto wi tɔk o, na dɛn tɔk am. Na dɛn tɔk am. Ɛn if dɛn gɛt valid ɛkskyuz, ɔrayt. Yɛs, Ezekiel, wetin yu gɛt ɔn dis wan? Wɛlkɔm, sa. Thank you so much, Triple A. Thanks to the panelists and all listeners. Mi, dɛn dɔn tɔk bɔt most ɔf di ki tin dɛn we nɛsisari fɔ dis tɔpik. Ɛn a tink mi, we a bin de lisin, na dɛn pat dɛn de mɔ a bin de tray fɔ lisin, bikɔs di tayp ɔf jɔb de we pipul dɛn de du, we yu go tray fɔ se, oke, tumɔs brek dɛn nɔ nɛsisari. Bɔt ɛni ad leba jɔb, yu no, i fayn fɔ pipul dɛn fɔ gɛt at list 15 minit brek ɛvri 2 awas. Yu no, ɛvri ad leba jɔb we pipul dɛn de du, yu no, ivin na vilej, di kɔmpani we dɛn de mek, we dɛn dɔn kɔt bara, we pipul dɛn dɔn de dɔn, dɛn kin gɛt di tɛm we dɛn de tek brek, yu no, bifo dɛn go bak to di ɔda bara we dɛn nid fɔ kɔt. If yu nɔ gi pipul dɛn da 15 minit brek, bikɔs if pipul dɛn no se frɔm 8 oklɔk to 10 oklɔk dɛn go gɛt brek, yu no, dɛn tɛm dɛn de naw yu kin go iz yusɛf, yu no, kam bak ɛn rilaks ɛn rɛdi fɔ wok. Bɔt fɔ se frɔm 7:30 naw ɔ 7:20, frɔm 7:20 ɔl di we to nun, di onli tɛm dat de ivin pɔsin wan pis, i de fred fɔ tɔk am bikɔs dɛn go sɛn am om. Yu no, a op se dɛn nɔ go fɔgɛt da pat. Leba jɔb, 2 awas kɔntinyɔs wok. Afta da 2 awa, yu nid at list 15 minit brek fɔ lɛ go iz yusɛf, go drink ɔ watɛva, yu no. So dɛn nid fɔ, yu no, we a de lisin to di minista, di tin we insɛf mɛnshɔn dɔŋ de, i kin gɛt ɔl di lɔ fɔ ɛp wi pipul dɛn. Enforcement na in na di prɔblɛm. Enforcement, yu no. Bɔt egen, a bin de tray fɔ wrap mi ed arawnd. Dis na mɔni we wi go tek, wi aya di Chinese dɛn fɔ lɛ dɛn lid fɔ du dis kɔnstrɔkshɔn, ɔ na dɛn provayd da mɔni de we dɛn, bikɔs di moment dat na di kes, it's very difficult fɔ lɛ yu enforce ɛnitin we i consequential. Seriously, if na wi tek mɔni ɛn aya Chinese kɔmpni, i very consequential bikɔs dɛn mɛs ɔp, i de kɔt into dɛn kɔntrakt. Dat dɛn no se there's consequence here. Bɔt if na dɛn gi wi, lɛk yu finga de na yu man in mɔt, yu wan kɔnka. So it's like na wi yon Sierra Leone pɔsin, na in nɔmɔ dɛn go drɔp di ama pan, yu no, bikɔs dis tin ya ɔl stil de kam bak to wi gɔvmɛnt, wetin dɛn de du fɔ protɛkt di pipul dɛn. Bikɔs da man we dɛn mek di lid, di rizin way i heavily lean towards di Chinese, insɛf, jɔs lɛk aw dɛn pipul dɛn de kam 7:30 naw, dɛn se lɛ dɛn wet awtsayd. I go fes di sem consequence frɔm di Chinese if i bigin fɔ let off. Because the reality is, ɛni say we yu de, lɔ dɛn de, rul dɛn de. So if di lɔ se, akɔdin to dɛn yon plan, dɛn se 7:20 yu fɔ de de, yu jɔs nid fɔ nak yu chɛst ɛn de de. Bikɔs dis na di difrɛns. Lɛk aw wi de se bɔt Sierra Leone, we wi nɔ de enforce di lɔ. Di moment 10 pipul dɛn kam afta 7:20, yu alaw dɛn. Guess what? Di wan dɛn we dɛn bin kam 7:30, yu alaw dɛn. Di wan dɛn we dɛn kam 7:20, dɛnsɛf go engage da 10 minit. Dɛnsɛf go lɛk am. Bay di tɛm yu de no naw, di tɛm dɔn push to 8 o'clock ɛn wok begins at 9. Pipul dɛn, pipul we gɛt af-af tin dɛn, wi no aw i de apin. Pipul dɛn de we dɛn de kɔmplen bɔt 8 o'clock fɔ go na ɔfis we jɔb de stat at 9. Dɛn de kɔmplen. Yu no? Bay di tɛm yu de no, sɔm man de kam dɛn 8:45. We na 9 o'clock dɛn fɔ bigin, we di plan de fɔ lɛ dɛn go 8 o'clock. We yu nɔ gɛt enforcer, di lɔ, dɛn go tro am out of the window. Period. Ɔl di aydia we wi de tɔk bɔt, o, lawlessness de, lawlessness de. Yeah. Yu si, dɛn se lawlessness. That means lɔ de, but somebody is not enforcing it, so it become nonsense. Yu no? So dat de yon, lɛk aw di minista bin se, e, lɛ a tɔk to una bak. Wi yon pipul, ɛn sɔmtɛm wi gɛt sɔm ranka biznɛs. That's true. Yu no, di pipul dɛn de we dɛn gɛt siriɔs issues, definitely. Yu no, bɔt we pipul dɛn bigin kɔpi, wan pɔsin dɛn lɛf am off the hook, bay di tɛm yu de no, ɛvribɔdi go kɔpi. Ɛn na in mek a de ɔlwez se dis. Lan fɔ gɛt yu personal responsibility. Tray fɔ put yusɛf in, definitely di say we dɛn de abuse wi pipul dɛn ɛn ɔl dat, wi nɔ want am atɔl. Bɔt ɔl dat bak de kam to dis. Bikɔs, e, da las bɔy, di rizin way i bin gɛt di bold maynd fɔ tɔk, yu no, a no se sɔm pipul dɛn go pik ɔn dis, bɔt in kɔl insɛf. I se, "Mi na Mɛnde man, da man na Mɛnde man. Mista Suware na Mɛnde man." So he was bold fɔ spik ɔl across, bikɔs ɔl dɛn pipul ya we i de dil wit, dɛn ɔl na Mɛnde. So if tumara sɔntin apin, yu go gɛt di bold maynd fɔ go na ɔfis to Mista Suware, ɛn Mista Suware go si am. Bikɔs di man we go lɛt am in, e, Ndakpe, lɛ a si Mista Suware, dɛn go lɛt am in. Sorry, but that's the reality. So those people, dɛn fred fɔ tɔk bikɔs dɛn no usay dɛn tinap. Dis man, i gɛt di bold maynd fɔ tɔk bikɔs i no usay. Naw, e, dis man, a bin dɔn de tɔk to am, ivin na wi langwej, pa, tek tɛm aw i de tɔk to mi, i nɔ de du am. Ivin mi, i de kɔs mi mama. Now, somebody else from the same tribe, i de na ya naw as the big man. Okay, a go spik lawd. That's why. But regardless of that, wetin i bin de tɔk, i nɔ fayn atɔl fɔ lɛ i de apin to wi pipul dɛn. Yu no? Udat tɛl yu se di onli we fɔ enforce lɔ na fɔ bit sɔmbɔdi ɔ na fɔ kɔs am? If dɛn put yu fɔwɔd fɔ lɛ yu bi di man we de ɛp on both sides, udat tɛl yu se yu fɔ de kɔs pipul dɛn? Fɔ wetin? Way? Wetin dat gɛt fɔ du wit, "E, my friend, nɔ fɔ du dat de," ɔ, "E, yu no se if yu du dis, na prɔblɛm"? Wetin rɔng wit dat? Yu no? So dan de dɛn nid fɔ discipline am wɛl. Dɛn nid fɔ discipline am seriously. I nɔ sɔpoz fɔ de kɔs wi pipul dɛn. No way. I nɔ necessary. Or even lay hand on anybody. So wi de wach di minista naw. I dɔn go ɛn se i go tɔk to di tɔp man. Wi go si wetin go apin. Egen, di midia bin de fɔ kɔva dis. Bɔt tumara, if ɛnitin go rɔng, tru tɔk nɔ kɔmɔt de ɔ tru akshɔn nɔ kɔmɔt de, dɛn ɔl de fred egen fɔ aks am. Why? Bikɔs sɔmbɔdi, yɛs, i de kɔs pipul. Because the reality is, fɔ lɛ gɔvmɛnt bi strɔng, di nyuz, di pipul dɛn we dɛn de aks kwɛstyɔn ɛn fɔ lɛ dɛn ɛksplen to wi pipul dɛn. If yu pul dɛn pipul dɛn de out of the equation, no gud dimɔkrasi nɔ go de. No gud dimɔkrasi nɔ go de. Nɔto ɛvri say Prɛsidɛnt Bio go si. Yu no, so we di midia, yu gi dɛn di free range fɔ lɛ dɛn aks wi pipul dɛn we dɛn de in lidaship kwɛstyɔn, ad kwɛstyɔn. Yu no, way yu bin se trade dis? Way i nɔ apin? Lɛk we Triple A se, we i bin go gɛda ɔl dɛn pipul dɛn de na Sierratel, ɛvritin, ɔlman i bin prɔmis dɛn. Wi nɔ si no nyuzman egen kɔl Mista Suare ɛn aks am, trade yu bin tɔk to dɛn pipul ya ɛn tɛl dɛn se na so so tin go apin. We dɛn go gɛt dɛn pe? Nɔbɔdi nɔ gɛt maynd aks am. Bikɔs yu aks am, e, na mi na di big bɔy, nɔ tɔk to mi lɛk dis. Yu no, dɛn want fɔ lɛ dɛn kɔva di wan we i go gi dɛn gud nem, bɔt di wan we go aks dɛn kwɛstyɔn bɔt way dis tin ya nɔ apin, dɛn nɔ want dan de. Dis nɔto dimɔkrasi if wi nɔ alaw dis. Bikɔs naw na fɔ alaw di nyuz pipul dɛn fɔ aks yu 2 months down the road, chenj we fɔ apin na dɛn ples dɛn de, if dɛn aks ɛni ɔf di woka dɛn, dɛn se dɛn chenj dɛn de nɔ apin. Di minista de kam de nɔmɔ, bɔt natin nɔ chenj. In fakt, tin bin dɔn go wɔs. Dɛn fɔ gɛt di rayt fɔ kɔl yu. Dɛn nɔ ivin nid fɔ go na yu ɔfis. Dɛn kin kɔl yu fon ɛn se, "Sa, wi want fɔ aks yu kwɛstyɔn concerning da Chinese grup we yu bin go to, we yu go tɔk to di woka dɛn, dɛn mek sɔm kɔmplent. Aw fa da ishu dɔn go? Bikɔs wi gɛt sɔm infɔmeshɔn na ya frɔm di pipul dɛn we dɛn de wok de." Bikɔs if wi nɔ kɔntinyu fɔ du dis, dɛn akawntabiliti nɔ go de. Dɛn di sem ol tin go kɔntinyu fɔ apin to wi pipul dɛn. Egen, as yu se, yu ɛn di prɛsidɛnt ɛn dis gɔvmɛnt naw, na di fokɔs na ɔn di pipul dɛn. So duya lɛ dɛn du di rayt tin fɔ wi pipul dɛn. Ɛnitin we de go rɔng na dɛn layf, na una rispɔnsibiliti fɔ ol dɛn pipul dɛn de akawntebul in all angles. I nɔ fɔ bi se nɔmɔ na di wan dɛn we dɛn nɔ de sing yu kumbaya. Ivin di wan dɛn we dɛn de sing fɔ yu, if dɛn mɛs ɔp, yu fɔ adrɛs am rayt away. Because here is the other thing of that issue de. We yu fel fɔ ol pipul dɛn akawntebul, regardless of udat ɔ aw dɛn kɔnɛkt to yu, we yu ol dɛn akawntebul in that regard, Papa, yu dɔn sɔksid. Bɔt di momɛnt yu kɔl dan de, dɛn i spik yu langwej, ɔ dɛn i kɔl sɔmbɔdi ɔp, ɛn dɛn yu kwayɛt dɔŋ, bɛtɛ nɔ go de, bikɔs di rɛst, dɛn nɔ go lisin to yu. Jɔs lɛk aw di Chinese dɛn de du rayt naw, 7:30, yu wet na do. So i de mek ɛvribɔdi de rɔn fɔ 7:20. A nɔ lɛk di tɛm, bɔt dat na di pɔlisi. Lisin, if yu gɛt jɔb, tray fɔ obe di rul. We a bin de wok na wiaos, na 6 oklɔk na in di jɔb de stat. 5:45 yu fɔ de de. Gɛs wat, my people? 5 oklɔk na a de grap. Na so a de go ɛn fɔdɔm fɔdɔm to mi ka bikɔs a want da jɔb. So nɔto yanda nɔmɔ. A nɔ want lɛ yu fil se, o, da tɛm i tu ali. Wɛl, na di jɔb rikwayamɛnt. Di onli tin, sɔm eria dɛn de we dɛn nid fɔ adjɔst. 2 hours of labour work, yu nid fɔ gɛt a brek, 15 minits at least. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yɛs, Usfriend, wetin yu gɛt ɔn dis wan, sa? Wɛlkɔm. Yɛ, tɛnk Triple A fɔ tɔk wi tru ɛn bring ɔp dis ishu ɔf dis ɛmplɔymɛnt ɛn leborɔ dɛn we de tray fɔ fɛn wok ɛn gɛt wok, aw dɛn de trit dɛn we nɔ fia, ɛn wetin gɔvmɛnt de du we wi nɔ de si se ifɛktiv. This, it all comes down to aw rispɔnsibiliti wi nɔ de shia, kɔdineshɔn nɔ de atɔl. Ɛn kɔdineshɔn, we yu de gɛt kɔdineshɔn bifo yu du ɛni implimɛnteshɔn. We yu wan implimɛnt sɔntin, dis ishu na dis eria ɔf di sayt we dɛn de wok so, di Chinese dɛn, dɛn bin dɔn bring am ɔp, ivin we i bin de divɛlɔp, Ivin tɛm bin de we dɛn chenj contracts and so on. Bɔt wi si se dɛn development council dɛn de go du akt. Bɔt we di coordination nɔ de de, coordination nɔ de de pan di wan dɛn we dɛn de tray fɔ chɛk wetin na employment, di human resource we fɔ recruit. Wi nɔ de si coordination from the government with policy and strategy we dɛn de put fɔ se dɛn de pul am frɔm wetin dɛn de se dis na act. Wetin ɛn wetin dɛn de le na di tin, dɛn nɔ de si dɛn de coordinate am fɔ lɛ dɛn go ɔndastand wetin na di prɔblɛm dɛn bifo dɛn dɔn kam de sɛf. Ɛn dɛn gɛt missed opportunities dɛn we dɛn nɔ kin tek we dɛn tin kin apin. Bɔt dis coordination ɛn aw fɔ implement am, na in na di big challenge. Bikɔs if you are somebody we de overall da eria de, dɛn dɛn dɔn hand over the job to you. Bikɔs di Labour man bin dɔn hand over dis to am. After all, insɛf bin dɔn go tru dis tin tɔk we i de go bring to dɛn se about the act. Bikɔs na in i tray fɔ yuz fɔ distract dɛn at the end of the conversation fɔ se na dis, na in de. Bɔt di men pɔynt we yu de si se we dɛn kin de du, we de kɔz dɛn tin dɛn ya, bikɔs yu de si se di most tin we gɔvmɛnt kin luz pan donor gɔvmɛnt ɛn wetin dɛn de tek as priority. Way a de bring donors? Bikɔs wan, fɔ achieve productive wok fɔ employment dɛn, i de tɔk bɔt decent job, i de tɔk bɔt di pɔsin social life, i de tɔk bɔt di pɔsin wetin i de it ɛvri de, i go bi ebul fɔ it am, i dɔn, i pul, i put, i du ɔl da domestic tin dɛn. Oke, so if yu dɔn wok dɛn tin dɛn ya, dɛn yu kam wit laws, una dɔn se una de put dɛn wan ya fɔ human resource. Dɛn dɔn de tɛl una aw fɔ du dɛn. Yu gɛt ILO, International Labour Organization, dɛn de kam. Dɛn tru dɛn pipul dɛn ya, IMF dɛn kin kam gi conditions. Una de gɛt mɔni frɔm dɛn fɔ lɛ dɛn put insay fɔ kam divɛlɔp. Dɛn ɔl na di sem layn we dɛn de kam. Dɛn patikyula wan we a kɔl so in terms of security. Yu de gɛt di Danish Trade Union. Una dɔn jɔyn dɛn pipul dɛn ya. We una de go jɔyn na donors ɛn dɛn de gɛt draft. Una nɔ de go rayt sɔntin we una nɔ go gɛt natin. Una de rayt plans, una kin ɔlwez gi dɛn. Bɔt we dɛn tin dɛn ya kam, aw fɔ interpret am naw? Fɔ se wi go gɛt multi-enterprise ɔ big tin we go wok, usay mɔni go de, we pipul dɛn go go wok de, dɛn go fil secured. Na in kin kɔz dɛn tin dɛn ya. We di failure de kam, wetin una kin rɔsh naw, una de se public or partnership or public-private enterprise ɔ sɔmbɔdi kam fɔ kam opin jɔb bikɔs i want fɔ opin faktri ɔnda, ɔ dɛn wan na dɛn chans dɛn wi de tek we na short term. And these are short-term jobs that you see in terms of ɔfis bak dɛn de. Bɔt di pɔlisi dɛn nɔ de dil wit dɛn. Di tin dɛn we dɛn de go tek frɔm di donors dɛn naw in interpretation of dɛn act dɛn we dɛn de go ɛn sayn. Bikɔs recently wi si ILO dɛn gi dɛn lɔng list we dɛn se dɛn go fala in terms of social justice and fair globalization fɔ lɛ gɛt fair jɔb. Dɛn kin go, dɛn gɛt dɛn faktri ya, dɛn put dɛn dɔŋ, we dɛn kam naw fɔ implimɛnt dɛn. Na di tɛm yu kin si dat dɛn kin go rayt ɔl dɛn lɔng lɔng tin dɛn ya, bikɔs na in bin gi di labour ɔfisa, I mean di labour minister, fɔ lɛ dis act de tek a long time. Insɛf na di ɔda wan we bin tek a long time fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ rich wit wetin ɛn wetin dɛn bin want. Bɔt yu luk pan da akt de bak, natin nɔ de we de favour dɛn gay dɛn ya frɔm wetin a de si. Ɔl na jɔs fɔ distract dɛn se dis tin i de o, bɔt di tin dɛn nɔ gɛt access to am. Jɔs fɔ tɛl dɛn se i de, wetin dɛn go no bɔt am? Wetin yu want fɔ lɛ dɛn no? Di wan we dɛn pɔsin na di coordination bak we de de midul fɔ kam se na dis, insɛf inactive. So i kam attitude bak, ɔl da wan de de bring insay in terms of dɛn development tin dɛn we de tray fɔ luk into social policy dɛn ɛn aw di economic life of pɔsin go ebul chenj. Bikɔs we yu de se employment, wetin gɛt fɔ de pan di center na di economic and social policy dɛn we yu de put. Plus, na in de mek da wan de go stand fam. Bikɔs we yu se pɔsin go du dis, sɔntin de we de secure am. If yu luk sɔm of di pɔynt dɛn we dɛn put, lɛ wi tek awt sɔm of di wan we dɛn tɔk bɔt frɔm da akt de. Naw, if yu luk at part 3, part 3 tɔk bɔt di rayt fɔ lɛ di wokman, in yon rayt we i gɛt fɔ jɔyn a union. Oke, dɛn jɔyn am, bɔt dɛn gɛt wat de, wi nɔ si am. Di violence and harassment, dat 15, and at work, i de de. Bɔt bɔku tin dɛn de highlight de, fair terms of conditions, dɛn nɔ de, pɔsin go wɛt, dɛn de shak am. wi nɔ wan put di attitude of di pipul dɛn ya in dis kes fɔ se Salon man na in jɔb, i nɔ wan du am. Dat wan we, da say de, i nɔ ovakɔm dis. Bikɔs wi si di wan dɛn we de di ɔl, dɛn luk soba ɛn rɛdi fɔ go wok. Oke, dɛn nɔ kɔmplen se dis pɔsin dɔn du dis. Dɛn se na fɔ sɔksid in di ɛnd, na fɔ di pipul dɛn, di nɔmba dɛn nɔ go gɛt am, ɛn fɔ kam bak, fɔ kam bigin de kɔnvins dɛn se, wɛl, a nɔ ebul bikɔs ɔf dis shɔk ɔ bikɔs ɔf dis. Yu gɛt fɔ sho di nɔmba dɛn fɔ kam as an outcome. Bɔt nɔmba dɛn in those areas, yu nɔ gɛt fɔ sho dɛn. Na yu gɛt fɔ sho nɔmba se dɛn ples ya, if wi mek am, jɔb go kɔmɔt na gbas, 1,000 jobs, bikɔs luk, di tayp ɔf wok we i de du, ɔmɔs dɛn go ɛmplɔy. Dat na in i de tray fɔ sho. Bɔt if yu dɔn bigin de kam se, o, dɛn gɛt 1,000 jobs, dɛn yu de bigin de fɛn at di ɛnd naw fɔ kriet dɛn. Do yɛs, wi nɔ de kray dɔŋ, indɔstri dɛn de opin smɔl smɔl. Bɔt wit di nɔmba ɛn di pɔpyuleshɔn ɔf pipul dɛn we nɔ ɛmplɔyd, ɔ pipul dɛn we lo klas jɔb, ɔ pipul dɛn we de pan kɔntrakt jɔb, wi de si ivin, aw dɛn kɔl am, sɔm eria dɛn we dɛn de se dɛn de ɛmplɔy dɛn pan dɛn pɔblik ɛn dɛn prayvet ɛntapray dɛn ya. Sɔm man na rol kɔl dɛn de ivin du. Dɛn lɔki sɛf smɔl we dɛn nɔto rol kɔl. Sɔm man ivin rol kɔl, dɛn se tide yu kɛr go. So yu nɔ gɛt tɛm ɔf wok. Yu de jɔs kam, dɛn rol kɔl tide, dɛn yu go insay, wɛl, tide wi gɛt 10, wi nɔ gɛt bɛtɛ wok, una wet, una de tɔn dis. So dɛn kayn ɔf jɔb dɛn, na in jɔs de go ɔn, i de go ɔn. Dɛn yu de si se yu de rotet, ɛn we yu de rotet, ɔl dis na bikɔs ɔf kɔrɔpshɔn, illitracy. Ɛn wetin na di illiteracy? Di literacy de bikɔs ɔf ɔndastandin, bɔt na bikɔs ɔf di literacy of management. I big prɔblɛm. Yu gɛt di literacy of your education, bɔt di illiteracy of management, na in na di prɔblɛm. Bɔt a onli op se wi go gɛt pipul we go ɔndastand. Nɔto di Chinese dɛn gɛt di prɔblɛm o, bɔt na pipul dɛn gɛt di prɔblɛm aw fɔ sɛtul dis ishu. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, you're welcome. Yes, sir. Yeah. Yɛs, sa. Wɛl, a se tɛnks to Usfriend fɔ in yon sɔbmishɔn tide. Yɛs, Goodrich, wetin yu gɛt ɔn dis wan? Hello, good morning from Tokyo. Wi gɛt fɔ bi vɛri bi kiaful di we wi de go into di kɔnklushɔn ɔf wetin de go ɔn na da ples. More especially wit dɛn Chinese dɛn. Wan tin wi gɛt fɔ no ya fɔs. Na takspeya mɔni dɛn bring na da kɔntri de fɔ lɛ dɛn ɛp wi, lɛ wi rɛnovet wi stediɔm. Bɔt fɔ stat, wetin a wan se, a de pat ɔf da kɔntrakt. Mi kɔmpni, na mi na bi di kɔnsɔltant bitwin dɛn we kam ɛn dɛn di Chinese gɔvmɛnt. Wi bin de du transleshɔn ɛn gi dɛn gaydlayn. Wan ia, na di PLO, na in gi grant to di Sierra Leone gɔvmɛnt fɔ rɛnovet da stediɔm de. Di stediɔm, dɛn sɛn ɛkspat dɛn fɔ go de, fɔ go chɛk ɔmɔs i gɛt fɔ kɔst ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. We dɛn kam bak, dɛn put an ɛstimet tru di CM Bank of China. Di CM Bank of China, dɛn gɛt fɔ chɛk na di archives udat bil di stediɔm. Dɛn gɛt fɔ fɛn ɔt se di pɔsin we bil di stediɔm, na in pikin na in de rɔn di kɔmpni naw. Di kɔmpni we bil City Hall, na dɛn kɔl mi, dɛn se, "O, bɔt di Chinese dɛn wan du wan ɔ tu, tri tin. Di sem rol we yu ple wit wi fɔ di stediɔm in terms of employment ɛn tin, wan lɛ yu kam in, lɛ yu gi advisory move to dɛn pipul dɛn de as a consultant." Na flay a go China. Wan ia wi de tɔk bɔt sɔmbɔdi de bitwin dɛn. Di kɔntrakt insɛf, aw Chinese dɛn kam na di kɔntri de, dɛn ɛmplɔy pipul dɛn. Udat ɛmplɔy di pipul dɛn? Aw dɛn manej fɔ ɛmplɔy di pipul dɛn? Di kɔntrakt gɛt a mediator. Wan, yu fɔ gɛt a Sierra Leone kɔmpni we go de bitwin di Chinese dɛn, wan fɔ langwej. Wetin wi rɛkɔmɛnd, wi bin gɛt Sierra Leoneans dɛn we dɔn ɔlrɛdi du injiniarin na China, bɔt fo ɔf dɛn. Wi rɛkɔmɛnd se, oke, dɛn wan ya dɛn de spik Chinese, dɛn fluent into di langwej lɛk aw wi ɔl fluent into di langwej ya. Dɛn go bi as advisory tim to di Chinese, we go relay bitwin di Sierra Leoneans ɛn ɔda pipul dɛn. Leta ɔn, a gɛt fɔ se nɔ, i nɔ gɛt fɔ jɔs bi tri, fo pipul dɛn. Lɛ wi gɛt tu bɔys, tu gɛls, bikɔs way? Provishɔn dɛn de na di kɔntrakt we dɛn gɛt fɔ ɛmplɔy womɛn dɛn. So dɛn womɛn ya so, dɛn go ebul relay wit wi yon sista dɛn we de de, dɛn di man dɛn go relay wit dɛn pipul ya. Dɛn ɔl agri into dat. If yu yɛri di intavyu, wetin di bɔy tɔk, i se di man se in nɔ de wok fɔ dɛn, i de wok fɔ di Chinese. Udat ɛmplɔy da man de? Na mi na sɔmbɔdi we bin dɔn stɔdi na China, nɔto di bɔys dɛn we wi rɛkɔmɛnd. Wan, Di Chinese dɛn ɛn dɛn, dɛn bin dɔn gri on a kɔmpani we na ivin lɛk a kɔnstrɔkshɔn kɔmpani we dɛn go ivin bring dɛn staf. We dɛn rich de, pipul dɛn de tɔk bɔt dɛn de pe di pipul dɛn less than even 50, 40 dollars, 1 million 200. We di minimum wage na 600, dɛn nɔ de ivin gɛt am. Di ɔda bɔy de tɔk bɔt 850. Dɛn de pe dɛn di sem mɔni we dɛn fɔ pe dɛn na China. Di sem bank na in pe da mɔni de to da kɔmpani. Na kɔmpani, nɔto Chinese, di Chinese gɔvmɛnt gi di mɔni to di kɔmpani. We di kɔmpani rich na Salone, wetin apin? Wetin dɛn dayrɛkt di Chinese pipul dɛn de du, na in dɛn de du. Di Chinese dɛn, nɔto dɛn ivin rispɔnsibul fɔ pe dɛn pipul dɛn de. Di kɔmpani we bin fɔ bi a liaison bitwin di Chinese kɔmpani ɛn di Sierra Leone kɔmpani, na dɛn dɛn fɔ sɛn di mɔni to ɛn pe dɛn pipul dɛn de dɛn mɔni. Na sɔm ɔf dis tin dis we wi de se, yu no, wi se wi gɛt fɔ chenj wi atityud, di we wi de andul di sityueshɔn wit wi pipul dɛn. Da kɔmpani de, na a kɔmpani we dɛn gi dɛn kash mɔni fɔ go bil da stediɔm de. Ivin di matirial dɛn. Dɛn dɛn tɔk bɔt ɔda tin dɛn, dɔŋ to di gias ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, dɔŋ to glɔvs, renkots ɛn ɔl dɛn tin dɛn, ovaɔl ɛn tin. Na wi ship dɛn. So it's like dɛn sɛn di matirial dɛn de to di kɔmpani we dɛn rɛkɔmɛnd. Di kɔmpani nɔ gi dɛn to di Chinese. Langwej prɔblɛm dɔn kam in naw. Di Chinese dɛn nɔ go ebul ɛksplen da tin de. Wi gɛt dis tin so klia. In Asia ya, no kɔmpani nɔ de sɛf we yu de go wok, we dɛn go tɛl yu se yu nɔ go gɛt gias dɛn fɔ wok. Sefti buts, ren buts, renkot, mo ɛspɛshali we reni sizin de kam, ɔl dɛn tin dɛn de, glɔvs ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Na wan kɔmpani na Guangzhou, na wi sɛf ship dɛn tin dɛn de. So usay di tin dɛn de? Ɔntil di minista, if yu yɛri wetin i se, wi bin gi dɛn 3 dez. Wi tank Gɔd naw we wi dɔn kam, wi dɔn si. Dat min di tin dɛn de de, sɔmbɔdi ol dɛn. Yu no, lɛ wi gɛt tin dɛn, yu no, rili klia sɔmtɛm, yu no, we wi de du tin dɛn. Lɛ wi pipul dɛn nɔ de si, bikɔs dis, yu de luk am na di we ɛvribɔdi de prizɛnt am lɛk fɔ se di Chinese dɛn rɔng. No! I was part of that agreement. I was a consultant in that particular agreement de. I just talked to the ambassador na China about 4 days ago, we i kɔl mi se, o, dɛn dɔn rikɔl am, i de go bak na Salone. Wi ivin bring di tɔpik ɔf dis patikyula stediɔm ishu. We dɛn jɔs rikɔl am bikɔs yu no se ya na Japan, wi nɔ gɛt an ɛmbasi ya. Na China de kɔba wi ya. So most ɔf di tɛm we dɛn de kam na dɛn ples ya, ida dɛn kam na Japan ya, yu gɛt fɔ du transleshɔn fɔ dɛn ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. A nɔ blem di Chinese dɛn ɔn natin. Di Chinese dɛn nɔ rispɔnsibul fɔ ɛnitin. To da dɔkyumɛnt we wi gɛt, we di kɔmpani, udat de bitwin di Chinese dɛn ɛn di pipul dɛn we de wok de? That's the question. Dɛn man dɛn de we de, dɛn Chinese dɛn, dɛn nɔ de spik Inglish. Ɛn da bɔy we dɛn de tɛl yu so, na bin a studɛnt na China, we bin dɔn de Salone fɔ a lɔng tɛm, bɔt 4, 5 years. So na ɔpɔtyuniti fɔ in bikɔs i de spik Chinese. Di Chinese dɛn ol am. Dɛn se, "Oke, yu kam na wi yon say." Ɛn wetin dɛn tɛl am, "Shinjong, kam ya," yu go lisin to dɛn. So yu nɔ go blem di man. Yu nɔ gɛt am klia de fɔs. Yu nɔ go blem da patikyula man. Yu nɔ go blem am. If dɛn bin dɔn kam, oke, di Chinese dɛn dɔn kam, dɛn dɔn sɛt ɔp di ɛmbasi dɛn de de. Na dis na di kɔmpani dis we bin go wit una. We di kɔmpani we bin go na China go riprizɛnt dɛn. Yu no, a nɔ wan wes yu tɛm, bɔt wi fɔ chenj wi atityud. Lɛ wi no ɛgzaktli se na takspeya mɔni dɛn de bring. Apat frɔm dat, na divɛlɔpmɛnt de kam na di kɔntri. If wi kɔntinyu fɔ du dɛn kayn tin ya so, pipul dɛn nɔ go gɛt kɔnfidɛns in yu. Di sem tin ya, yu no, wi gi dɛn rɛkɔmɛndeshɔn ya bikɔs wi bin gɛt di sem ɛkspiriɛns wit di City Hall. Di Japanese dɛn, bikɔs dɛn in di fɔs ples, dɛn nɔ de gi da mɔni de. Dɛn de bring dɛn pipul dɛn ɛn de du dis ɛn de du dat. So nɔ, di leba fɔ bi fɔ wi pipul dɛn. Bɔt wi go gɛt a kɔmpani de we una go liaison wit, bikɔs wan, una nɔ de spik Japanese. Wi bin gɛt sɔmbɔdi de, yɛri ɛni nɔys de? No nɔys nɔ de de. So usay di prɔblɛm de na ya naw? Because obviously there is a problem. Yeah, of course there is a problem. Di prɔblɛm de we de de naw. Wan ya, dɛn nɔ de diskɔs dayrɛktli wit di Chinese dɛn. Dɛn de diskɔs wit di riprizɛntativ we de wit di Chinese. Bɔt yu fɔ gɛt a kɔmpani, a Sierra Leone riprizɛntativ we de de frɔm di gɔvmɛnt say. We gɔvmɛnt go aya sɔmbɔdi se, oke, yu go bi a liaison bitwin yu ɛn di kɔntraktɔ. If yu kam na dis kɔntri, as if sɔmbɔdi kam ya so, yu nɔ de spik di langwej na ya so, yu nid wi. Jɔs aw dɛn de kam ya so, sɔntɛm dɛn de go intu mitin ɛn tin, dɛn de kɔl wi fɔ translet. Na so dɛn fɔ dɔn du. Da man de we dɛn kɔl, i gɛt in yon kɔmpani, i gɛt a rɛjista kɔmpani. If na onli wan pɔsin, dat min in de wok dayrɛktli wit di Chinese. I nɔ de wok wit dɛn pipul dɛn de. I nɔ de wok wit dɛn pipul dɛn de. We yu de gi dɛn kayn kɔntrakt dɛn de, we a fɔrin kɔntri kam, we ɛspɛshali we i kam in terms of language, yu fɔ gɛt a lokal patna. Rod kɔnstrɔkshɔn o, bildin o, ɛni ɔda tin ɛls we yu de du, yu nid fɔ gɛt a lokal patna. We da lokal patna de, if in naw, if i nɔ gɛt sɔmbɔdi we de spik Chinese, i go aya sɔmbɔdi we go spik Chinese, ivin if nɔto sɔmbɔdi we de into kɔnstrɔkshɔn, so dat i go ebul liaise wit di ɛmplɔyi dɛn. O no, na so so ɛn so, na so so ɛn so. So di pipul dɛn, udat ɛmplɔy dɛn fɔ stat wit fɔs? Na di Chinese dɛn ɛmplɔy dɛn. Bikɔs bay dɛn yon ɛksplaneshɔn, if yu bin yɛri, dɛn de tɔk bɔt di kɔntrakt lɛk se na leta ɔn, afta ɛmplɔymɛnt, na in dɛn kam gi dɛn kɔntrakt. Wɛl, di kɔntrakt, oke, lɛ a go into dat patikyula say. According to the labor laws of Sierra Leone, if dɛn bin ɛmplɔy dɛn fully, at the end of the day, ivin if di stediɔm finish, dɛn gɛt fɔ gi dɛn kɔmpɛnseshɔn. So dɛn kayn tin dɛn de, wetin yu de du, yu ayda gi dɛn lɛk dɛn 6 mɔnt kɔntrakt we yu finish, yu fɛn ɔt se, oke, na gud staf, na gud ɛmplɔyi, yu de riniu am. Ɔ sɔntɛm yu de go lɛk 1 ia. If di kɔntrakt de las fɔ 3 ia, yu gɛt satin pipul dɛn we de na ki pozishɔns we yu de se, oke, yu, dis say, na 6 mɔnt wi de gi yu. Afta 6 mɔnt, wi go riniu am. Bikɔs if yu tɛl am se, oke, a de ɛmplɔy yu, yu na ful ɛmplɔyi we yu de de. If di kɔmpni finish, yu de gi am kɔmpɛnseshɔn. So na ɔl dɛn tin dɛn dɛn de tray fɔ dɔj. But which was not bad. Bɔt di aydia dɛn fɔ pe dɛn to dat standad we na a kɔntrakt. Bikɔs nɔto tin we yu gɛt fɔ de de fɔ wok de fɔ 4, 5 ia ɔ truawt in layf. Nɔ, na a kɔntrakt. I de las fɔ 2 ia. Nɛks ia, 2024, di kɔntrakt de finish according to the agreement. Yu si, na di prɔblɛm dat de. Yu fɔ gɛt, no mata awɛva yu du am, yu fɔ gɛt a liaison kɔmpni we de na di kɔntri. If sɔmbɔdi naw de se, oke, dɛn wan fiks di Lungi Bridge, yu go briŋ Frenchman ɛn di pipul dɛn nɔ de spik French. You need a Sierra Leonean we de spik French ɛn we go bi a liaison. We di Japanese dɛn rɛdi fɔ go fiks da City Hall ya so, dɛn kɔl mi. Wi go de na di ples, wi tek di sayt ɛn ɔl dɛn kayn tin dɛn. Dɛn nɔ gɛt fɔ tek pipul dɛn ya fɔ go de fɔ go du leba bikɔs wi gɛt pipul dɛn ɔlrɛdi ɔnda di leba de. Bɔt dɛn nid sɔmbɔdi, we di Japanese tɛl yu dis, yu gɛt fɔ ɛksplen am to dɛn. Ɛn ɔmɔs dɛn gɛt fɔ pe dɛn, ɛn aw di prosidɔ gɛt fɔ go. Naw, if dɛn bin fɔ dɔn tek dɛn bɔy dɛn de we wi bin dɔn sɔjɛst ɔlrɛdi, dɛn go tɛl dɛn se, luk, e, di Asian attitude in terms of job, 7 o'clock na 7 o'clock, nɔto 1 minit afta 7. Bikɔs dɛn no di kɔlchɔ ɔlrɛdi. 1 ia na aya dɛn aya dɛn frɔm a kɔmpni. Dɛn nɔ de sɔrɛnda dɛnsɛf to di staf dɛn, dɛn nɔ de sɔrɛnda dɛnsɛf to di Chinese dɛn. Dɛn de bitwin di Chinese fɔ lɛ di jɔb go wɛl. Yu go kɔntinyu fɔ gɛt ɔl dɛn tin ya so wit dɛn. A op se nɔmɔ dɛn go ebul fɛn a we fɔ sɛtul am ɔp. Bɔt more especially di Asians, we i kam in terms of job, dɛn vɛri strikt. Ɛn tide, di nyu lɔ we dɛn gɛt, dɛn nɔ de tek mɔni ɛn put am na yu an. Dɛn de go wit dɛn ɛkspatis. Na labourers dɛn dɛn de pik. So it's like for me, mi yon filin frɔm wetin a yɛri tide, it's like da kɔmpni de, dɛn pul dɛn. Di Chinese dɛn naw, dɛn briŋ sɔmbɔdi we de riprizɛnt satin pɔsin, na in de rɔn di sho. Simple as that. Di mɔni we dɛn fɔ pe, 1,200,000, yu no, mi ɛn yu no go, i nɔ fia. Na a grant, nɔto a lon. Na a grant we dɛn gi frɔm di PLO, di Shenzhen Bank. So ivin if dɛn de pe dɛn, ivin if dɛn de pe dɛn mɔch bɛtɛ, dɛn de kɔmplen bɔt gears ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Ɛn dɛn jɔb dɛn de we dɛn nɔ de ivin tɔk bɔt glɔvs. Na reni sizin jɔs gɔn pas, so wi de tɔk bɔt renkots. Flasha, ɔmɔs fɔ dɛn tin dɛn de na China? Ɛn dɛn de, di pipul dɛn bin dɔn ship dɛn tin dɛn de bifo dɛn ivin go China. Ivin if yu kin stil rimɛmba, wan vidio bin kɔmɔt we wi bin ship sɔm mashins, mashinaris dɛn, we dɛn bin ivin sɛn sɔm to di militari ɛn ɔda tin. Dɛn guds dɛn de, dɛn bin de wit dɛn. Na dɛn guds dɛn we dɛn bin gɛt, dɛn ship as far as iron rods fɔ dɛn, fɔ da jɔb de we dɛn gɛt. Ɔl wetin dɛn bin nid, so na labourers dɛn dɛn nid. Oke. Dɛn nid fɔ gɛt a liaison kɔmpni. Dat na mi yon tek, yu no, mi yon kɔntribyushɔn. Ɔlrayt, tɛnk yu, Jonathan. Ɔlrayt. Yɛ. Wɛl, wi want fɔ se tɛnks to Jonathan for throwing light more on this issue we wi dil wit tide. Jɔs lɛk as a se, prɔblɛm stil de. Prɔblɛm stil de de, ɛn wi op se at the end, wi go ebul lɔk awt Batunga. A nɔ no if i stil de de. Yɛs, Batunga. Wetin yu gɛt ɔn dis wan? Gud mɔnin frɔm Kenema. A stil de. When it comes to the Chinese, mi nɔ sabi tɔk Chinese, so a nɔ kin wan put mɔt pan Chinese biznɛs. Bɔt di Chinese dɛn dɔn tek ova Salon. Na wan wan mejɔ biznɛs dɛn de na Salone ya we Chinese nɔ gɛt an in. Di we we dɛn de ravage wi kɔntri, a nɔ no wɛn i go stɔp. We wi prɛsidɛnt bin de kampen, na wan ɔf di tin dɛn dat we i kampen ɔn, se China gɛt tumɔs leverage ova wi kɔntri, which is true. If yu si yu de travul naw fɔ go insay Fritɔŋ, dɛn tol dɛn na Chinese dɛn. If yu aks dɛn fɔ risit, if yu de pe atɛnshɔn, di risit, i ivin de in Chinese. Nɔto English o, na in Chinese i de. Di we we dɛn de du dɛn biznɛs, which a op nɔto so dɛn de du am na ɔda kɔntri dɛn. Fɔ shɔ, dɛn nɔ go du am na di West. We dɛn dɔn ravage dɛn yon kɔntri, naw dɛn de tray fɔ kɔnsav a lɔt ɔf tin dɛn. Dɛn nɔ de pan kɔt kɔt stik dɛn. So dɛn dɔn fɛn nyu say naw we dɛn se fɔ go na Africa, mostly Salone. Ivin tide, wi de go Tongo, Chinese man dɛn de kɔt stik dɛn, i de fɔdɔm midul di rod, blɔk trafik. Yu gɛt fɔ wet fɔ dɛn 2-3 awas fɔ mek dɛn kɔt kɔt dɛn stik dɛn de fɔ mek di timba. I rili siriɔs. There was a time a bin de travul bay dɛn Moyamba say dɛn, we tik actually fɔdɔm ɛn kil pipul dɛn. Oke, udat rispɔnsibul fɔ dat? Udat dɛn go su? Na so di kes lɛf bɔf. A no sɔmbɔdi we timba dɔn fɔdɔm, sem Chinese pipul dɛn. Bɔt i sim lɛk di pipul dɛn, dɛn jɔs de du wetin dɛn wan du na wi kɔntri. Udat dɛn go rili kɔmplen to? Dɛn dɔn bay ɔl di pɔlitishan dɛn. Wi palimɛnt nɔ gɛt natin fɔ se. So at this point, lɛk, wi jɔs go se wi lɛf wi kes gi Gɔd. Bɔt yɛ, wi ɛva mɛmba se dɛn timba ya, dɛn go kɔt dɛn dɔŋ wan de, dɛn i go chenj a lɔt na wi kɔntri. Yu no, wi no wetin wi de gɛt frɔm dɛn big big tri ya we wi dɔn gɛt. Sɔm ɔf dɛn, dɛn dɔn de fɔ 100 years. Wi wɔnda way mek wi riva dɛn, dɛn de dray ɔp. Yu no, there are a lot of things dɛn we gɛt fɔ kam, we wi gɛt fɔ dil wit for the next 10, 50 years, we na bikɔs ɔf dis ravage we di Chinese dɛn de ravage wi kɔntri. Dɛn put am pan mining, timber, fishing. There's no major business na dis kɔntri rayt naw we di Chinese dɛn nɔ gɛt an in. So mebi na tɛm dis fɔ mek wi rili pe atɛnshɔn to wetin dis so-called Chinese frɛnds dɛn de du to wi kɔntri. Na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se. Thank you. All right, thank you very much, Gbatunga. Wɛl, na so wi go lɔk di domɔt tide. And hopefully, di minista fala ɔp. Ɛn as Jonathan se, dɛn ebul fɔ fɛn ɔt udat fɔ de liaise between the workers and also the Chinese pipul dɛn. Yɛs, na fri, na dɛn taxpayer mɔni, but there are regulations wey need to be followed. A no se Jonathan de se i nɔ blem di Chinese dɛn wan, but an employer, if di lɔ gɛt fɔ bɛt am, di employer stil i de bɛt. Language barrier, nɔ language barrier. Because they have their own person we sɔpoz fɔ riprizɛnt. Yɛ, we na da wan we dɛn se na di PRO. We in yon, i fɔgɛt it. I nɔ go de kɔs workers de du dis, se na di Chinese dɛn i de wok fɔ. Oke. Di yay de fala. Di yay de fala. Bikɔs Chinese man, yu no, fɔ se na, a beg bo. Una dɔn si usay Chinese man de du illegal mining, we da man in fut bin kɔt? Wetin bin kɔmɔt de? Natin nɔ bin kɔmɔt de. Na so i ɛnd. We dɛn go kech dɛn. Chinese man fɔ si na usay mɔni de, na de i kia bɔt. Na de i kia. So if dɛn dɔn se, o, 20 leones per hour, na in dɛn de pe ɔ per day, ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, dɛn nid fɔ fala ɔp. Ɔrayt, so a jɔs kɔl Omar frɔm Minneapolis kwik. Dɛn wi go kam lɛf ya. Yɛs, Omar, wetin yu gɛt pan dis wan, sa? Yes, sir. Thank you, sir. Yu no, a nɔ no wetin pipul dɛn de, a no se pipul dɛn nɔ de fala rul dɛn anyway, bɔt dat nɔ gi a kɔz fɔ trit pipul dɛn di we a de yɛri dɛn de trit dɛn ya. A no se na taxpayer mɔni. Bɔt if yu luk in di developed world dɛn sɛf sɛf, we na Amɛrika sɛf sɛf ya, bɔku dɛn ɔganayzeshɔn dɛn, nɔto dɛn sɛf sɛf mɔni dɛn, nɔto 100% dɛn mɔni dɛn kin put into dɛn stɔf dɛn de. Na in mek dɛn gɛt kod dɛn we dɛn kin de yuz. Yu no, yu gɛt di, we yu kɔl am sɛf, di tax exempt stɔf, we na taxpayer dɛn mɔni dɛn, da wan de tu, yu no. Gɔvmɛnt de gi dɛn mɔni ɛn i de gi dɛn breks. Bɔt naw, in wan de, if yu violate human right, dɛn nɔ kam afta yu. Yu no, lɔ na lɔ. Of course, di Chinese dɛn lɔ dɛn bak we dɛn put, dɛn se yɛs, na strikt, bikɔs if yu nɔ want am, yu nɔ fɔ go wok na da kɔmpani de. Bɔt if yu want am, yu nid fɔ abide by di rul dɛn. So na both ways i de. Bɔt di Chinese dɛnsɛf nɔ fɔ stɛp on human rights na di ples de, ivin do na taxpayer mɔni dɛn pul ɔnda kam ya. Yu no, dis slavery stɔf dɔn dɔn lɔng tɛm ago. Of course, wi de si am na developed world dɛn bak, bɔt na dat pipul dɛn stil de fɛt fɔ. Di forebearers dɛn we bin dɔn de bifo dɔn fɛt fɔ dis human right plɛnti, plɛnti. I nɔ min se we yu de tɔp, yu fɔ trit pipul dɛn otherwise, yu no. So, ɛn a bin dɔn, wan mi frɛn bin dɔn tɛl mi dis wan tɛm tu. Bikɔs na Ghana in kɔmɔt. Ghana in de. I dɔn si aw dɛn pipul dɛn dɔn, mi nɔ min, yu no, all of a sudden, a se dɛn pipul dɛn, if dɛn de na una kɔntri, na a se yɛs. A se dɛn de. I se, e, i se dis. I se in di biginin, i se na nays, nays tin dɛn. I se, bɔt a tɛl yu, di kayn we we dɛn de trit pipul dɛn na Ghana yanda, i fiba lɛk se dɛn tek kɔntrol ova di ples. Yu no, so wi nɔ nid fɔ de subdue wisɛf, yu no, na subjugation da wan de. Na we pipul dɛn na yu yon kɔntri, nɔ, di lɔ we yu put fɔ yu kɔmpani, yɛs, pipul dɛn fɔ abide by am. That is true. Ivin na ya sɛf sɛf, we dɛn se 7 o'clock na yu fɔ rich na ples, oke, lɛ dɛn, yu no, tek kia ɔf yu ɛn dɛn, yu no, faya yu ɛn aya ɔda pɔsin. Bɔt fɔ demean pipul ɛn, yu no, tɛl dɛn tin less than human, nɔto gud tin da wan de. So na mi yon kɔntribyushɔn dat de. Thank you, sir. Thank you very much, Omar. You're welcome, sir. Wi wan se tɛnks to Omar frɔm Minneapolis, yɛ? Ɔrayt. Wi dɔn dɔn. Wi go de bak tumara. Wi go de bak tumara. Wɛl, hopefully, ɔndastandin go de pan dis wan. A nɔ tink to se i go lɛf so. Nɔ. Dɛn nid fɔ rɛspɛkt wi yon leba lɔ na wi kɔntri. Dɛn kin av ɔl dɛn yon whatever, bɔt if dɛn fɔ ste ɔnda wi. It's good dɛn de rehabilitate the stadium and all, but hey, it is what it is. Wi go de bak tumara, ɛn na so Triple A go se. Oke, Jonathan Goodrich se na di gɔvmɛnt in rispɔnsibiliti fɔ tek kia ɔf dat. If dɛn nɔ de rɛspɛkt di woka dɛn, the government should have a team after that. All right.